Alright, cool. We have one concurrent viewer. I don't know who that is, but hello, welcome to the stream. Welcome, welcome, welcome. Um, I'm just trying to set this up at the moment so that we can make sure that we can watch this properly. Let's make sure that we have Logitech. หนึ่ง รอทางผู้เข้าแข่งขัน Oh, เซต we're อัพ back on แป๊บ zero หนึ่งนะฮะ viewers. ครับผม ก็ Beautiful, perfect. ตอนนี้เรื่องของ Union Arena ขึ้นท็อป 8 แล้ว คือท็อป 8 แล้ว แข่งรอบ แข่งขันรอบ 8 ที่คอฟทัด8ฮะ ครับผม และตอนนี้ทางผู้แข่งขันรอบท็อป So 32 พร้อมแล้วครับผม พร้อมแล้วครับ ไปรับชมกันเลย เจอกันโอเคครับ เป็น ขอ การ ต้อน เจ รับ อกัน เข้าสู่ โอ้ Here we เมื่อ go การ กี้ แกร เพิ่ น ง เอ ดู เชียครับ มาร์ควาลิสนะครับ เล่น เจอ ลู กับ ฟี่ ตุ้ อ ม งุ่นนะฮะ เขียว ครับผม ม่วง Let's see if this works. กับซุนจินคิมนะฮะ Alright, ที่ so นามิกลายเป็นเก we มเมื่อกี้ are currently in อันนี้ยัง game เซตอัพกัน top อยู่นะครับ 32. This is ครับ the first แต่ดูจากการวางด้งเดาว่าฝั่ง This is นา the มิจะ first เริ่ม top ก่อนนะ cut เปิดด้ง round ไว้รอ พอเปิด 1 ดงไว้รอ after Swiss stage. นะ เว ฮะ ลา ก็ เซตอัพ ทวนผู้เข้าทวนผู้ชมทางบ้านนะ นามิเนี่ย เปลี่ยนคอนดิชันของการชนะก็คือ เด็กหมดเมื่อไหร่ เห็นพื้น ครับ ปุ๊บ ชนะเลย ครับแล้วก็เทคลีดเดอร์ครับติดดึงด้งครับถ้าลีดเดอร์นี้โจมตีเข้าไลฟ์ฝั่งตรงข้ามมันก็คือจะทำการโม่ท็อปเด็ก1 ใบไป คำว่าโม่คือเอาการ์ดบนท็อปกองนะฮะ ของ ไป กอง แทน การ์ด นะ เนี่ยไปลงแทสหรือ ครับ ไปลงหลุมทันที ครับผมเมื่อกี้เกมไวมาดูดิว่าเกมนี้ คุณซูจินคิมจีจะเกมไวอีกไหม โอ้โหแต่ผมว่าครั้งนี้ไม่น่าไวแล้วเพราะว่าต้อง ต้องคำนวณเวฟ ต้อง ดี คำนวณเวฟ อ่า ต้องคำนวณกราบดี ครับโอเค ๆ เอาละฮะ นามิเริ่มก่อนโอ้โหลงนามิตาม ปิ ส ด เต็ป สวยท็อปกอง เปิด นะ สวยครับ เพราะว่าเด็กในฝั่งขององุ่นเนี่ยไม่ค่อยมี KO ครับแต่ต้องโอ้โหแต่มีใบเสิร์ฟเพราะนั้นไม่กลัวอยู่แล้ว มีตัวเคลียร์ Just เคลียร์ make เคลียร์ Twitter เคลียร์ posts เคลียร์ as คาแรค well เตอร์แน่นอน while I'm ถ้านามิ doing this ลงมาล้มแล้วครับ ใช่ การันตีเคลียร์นะฮะ จะหยิบโซโลไหมครับ เพื่อให้เป็นเวฟ 6,000 หนักๆ Gosh, เพราะบนมือมี I นามิ got เสิร์ฟอีก a ชุด bit ห of นึ่ a ง mark there. ครับผม แต่เมื่อกี้เปิดไม่เจอพุดดิ้งซันจินะ อืมแต่หยิบโซโลได้ เพราะว่าเธอหน้าเราลง ใช่เป็น โซโล 4 ดง กลายเป็นเวฟ 6,000แล้วหยิบโซโลฮะ ครับเป็นโซโล SP นะฮะ สเปเชียลของหลู แล้วก็ลงนามิเสิร์ฟอีกชุดหนึ่งครับอันนี้น่าจะได้พุดดิ้งซันจิไหมครับเปิด5 ใบครับมีนามิอันนี้หยิบนามิไม่ได้นะครับ เหมือนจะไม่ โอ้ มีเลย เหลือ นะ แต่เวทกับเรือ โอ้โห แล้วก็เป็นนามิก็คือมีนามิกับเรือที่หยิบได้มีเวทกับเรือได้ เรือครับผม เพราะนามิหยิบกันเองหยิบนามิกันเองไม่ได้ถึงแม้จะเป็นคนละใบก็ตาม ครับกับเวทล้มก็ได้นะ อุ๊ยแต่เวทล้มผมว่า เวทล้ม นั่นไงฮะแล้ว นะ เอา โอ้ เว เมื่ ท อ ล้ กี้ ม นามิ นะ 2 ตัวเลยสีม่วง ใช่ ก็คือหยิบได้เรือกับเวท เพราะมันล้มด้งได้ ใช่ครับ ทีเนี้ยคุณซุงเนี่ยจะเห็นแล้วว่าเขา Alright เวทล้มอยู่ อาจจะต้องแบบเผื่อด้ ครั ง บ ในการการด ครับนามิตีครับเปิด อุ๊ย 5 แล้วหยิบ Grabs ครับ the snake dance. So that is some Big crucial Redของ information ฝั่ง OR because if you have Red any sort of เป็น removal, counter เป็น then character หนึ่งตัวบวก potentially, for 4,000 example, right here, Kai is going to draw 2 and then trash แล้วก็ 2 ลงคายาครับ and เปิด has 2 that snake dance to protect the leader swing as well as bouncing back the Kaya to hand. อันนี้บิดจั่วแล้วก็ลงทิ้งสเน็กแดนแล้วก็ He trashes the ตอนนี้ snake dance ตอนนี้ actually เด็ก despite เหลือลดไป searching 4 it ใบครับเหลื and อ36 plays โอ้โหแล้วมี 2 นามิ more เสิร์ฟมา2 ชุด one เท่ากับ cost เทิร์นหน้านี้ Namis. จะได้อีก 2 ใบ ครับผม ตอนนี้เหลือ36 ใบนะครับ เป็นการจ่าย1 ด้งแต่ได้ I think you definitely start off the turn by อืม swinging your เรื่องมือดี Nami มาก searchers Nami into the other นามิ Nami เปิดเวท searcher, 2 ชุด the blue จริง Nami นะ searcher และ with ทางฝั่ง the ข green อง Nami searcher. เขียวม่วงเนี่ยมันไม่มีตัวที่ KO อยู่แล้ว ครับ หรือ Mainly because he has จะ no หยิบ Dawn ได้เลย up, เมื่อ which กี้ means ล้ม that นามิ he 2 won't ตัว be เลยแล้วก็ able ตีข้าง to ออก use 3 ตัวปืด Snake หรือเปล่า Dance ผม to ว่า bounce back เป็นการ Kaya. ลดการ์ดเติมมือเขา2 ใบเลยนะ ตีเคลียร์ไปก่อนนะฮะ ในตีหน้า Swinging ครับ 5 King to leader, he actually takes เลย this. โอ้โหไม่มีทิกเกอร์ครับผม สี่ ตรง โซโล่ ครับตามสเต็ป And for 4 Dawn, he plays out what I presume to be สีม่วงของกลุ่ม Zoro ของ Juro because มี he's, เวท yes, สูง it's ครับ Zoro มีซันจิ Juro. 2 ตัวครับ So, แล้ว oh, ก็ sorry, มี Romuno แล้ว Zoro? ก็นามิ I think ชุ it ด might be Romuno 2 ตัวครับ Zoro เมื่อกี้ or ไม่ Zoro หรือ Juro. หรือเปล่า Searches top 5 for purple straw ถ้า hats. เราเจอนามิเสิร์ฟ That's ผมเลย the นะ new SP and OP12, so แต่ว่าจะไม่มี I เสิร์ฟ didn't แล้ว recognize the artwork. หยิบนามิครับ Grabs a, I believe to be a มีการ Nami 2,000 มาก็คง blocker. ไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้ The quality of the stream is ตัว not เสิร์ฟไปเล่นหน้ามี that 40 high, ลู unfortunately. ฟี่ยังยืน 5,000 อยู่นะฮะ ครับแต่ลีดไม่ตีอยู่แล้วครับ ครับผม นามิตีนามิฮะเปิดเวท
Looks like he's about to grab a 15 white ยูเอส snake here. ปึ๊บเป็นหนัง Does สติ๊ก not. ค He รับ grabs a rubber band instead. บวก 2,000 แล้วก็โม่ท็อปเด็ก1ใบครับ และข้อดีคือได้เรียงเด็กด้วยนะฮะ So rubberครับ band being a เอาเซต one don เอาไว้ card อนาคตแล้ว to ครับผมอย่างถ้า have ได้เรียง a 8 2k ใบไว้ใต้ counter. ล่างรวมเทิร์นที่แล้วก็ได้เรียงเป็น 13 ใบนะฮะ นามิตีทีครับโอ้หยิบกินข้าวเขานามิ ครับผม โอ้โหเทิร์นแค่เทิร์นนี้เขาน่าจะเล่นด้งเกือบหมดเลย ใช่ฮะ นะครับเพราะว่ายังไงเขาต้องตีเคลียร์นามิ Does a second Damage search. now. So now we know that Ah. Blue Nami has 2 เวฟ rubber กลายเป็น band บล็อกเกอ in ร์ธรรมชาติ hand. ไปเลยนะฮะ โอ้โห Searches เมาโก้ของใหม่จาก PRB That 2 is a เป็น marker. blocker That's ครั a บ new blocker เป็น marker บล็อก in เกอร์เมื่อ PRB ลูก KO ค 02. รับ Definitely an ไกด์2 interesting ใบ tech ก card ดเด็กตี for Blue Nami Guy because marker on wave block down, it yeah, also got draws เพ two ราะเมื่อกี้ตอนต้น cards เทิร์ or นมี on 33 KO ใบ draws และ two เปิด cards. 2 ใบเป็น 31 So ตอนนี้ not ลด only can เด็ you กเหลือ establish 31 ใบ a แล้ว body that can block her up ทางของฝั่ง for Blue Nami, it เอา also ทองหรือเอาขึ้นมือ if แล้ว the ขาดอันนั้น green ลง purple Luffy decides to swing at โอ้ all, แล้ว เป็น มา บล็อก โก้ ฟรีได้ it ด้วย can มา also โก้กลายเป็นตัว block ตี a คาแรคเตอ free ร์ attack เอามา and เป็น trash ตัวตี two จะมาตี cards เรา from the ครั top บ of your เพราะเขาคงไม่บล็อก deck, จะ which บล็อก is เมื่อ obviously เป็นเรา very big Right. part of Blue Nami's เพราะยังไง gameplay. ฟ้าพุ่งก็มีแค่ใบล้ม So very เวลา KO interesting เขาก็ tech จะ card. I ก็ think กำไร this อยู่ might be ครับ one of the reasons ถ้า why ไม่เคลียร์นามิ he's been able to Nami go คือ undefeated into เป็ the น top ปัญหานะ 32 เพราะเขาจะเซิร์ชหยิบฟรีเรื่อย as ๆ Blue ทีละใบ Nami. รอบนี้น่าจะลงซันจิพุดดิ้ง อ่ะ We start off with a เดี๋ยว Nami ก่อน swing. บวก Plays 2,000 rubber band, Cut which now. trashes ไม่ใส่เสื้อ the ครับ top card. แล้วก็ อุ๊ย And this is exactly what I mean. So he sets up the Namis บล็อก and ทิ้งไปเลย plays out the PRB แบ่งเหลือ marker, นามิ 1 ใบ protecting his Namis on board here means that he gets an extra search, an extra 9 card ใบในเด็กนะ that can be removed และตี on นามิครับ the board per นา turn. มิได้ มา เทิ แล้ ร์ วน ครับ โอ้โห ซันจิพุดดิ้ง คือว่านามิใช้คุ้มเลยนะถ้า Uses Sanji's putting Proper effect, event getsคุ้ม 4 more Dawn, โซโล plays เองไม่ทำ another เฟซนะครับ Zoro เปิด Juro, searches top 5 น่า for จะหา purple เกียร์สอง straw แล้ว hat ครับ cards. ช็อต คุณ นี้ ทางฝั่งของคุณมาร์กนี่ก็ปูบอร์ดได้ค่อนข้างทรงพลังเหมือนกันนะฮะ I see a โอ้แต่เปิด Furnosuke, I see a มีแต่การสำคัญตัว Usohachi, 4ฮะ and I Frankie, see a ได้ Frankie ไม่ as แน่ใจ well. น่าจะหยิบลัสนะแฟรงกี้ดีกว่า น่าจะแฟรงกี้เผื่อรัด หรือว่า Sadly, เอาโซจิครับ Greenpo doesn't really have any removal บางคนก็เล่น Amazon from Lily memory. I don't think they run any Yeah. removal cards. เมื่อกี้เห็น So, แค่ลงด้วยนะแต่ว่าน่าจะ I mean, สี purple สีเขียว and ไม่ได้ green aren't really known for having a โอ removal เคตีนามิเสิร์ฟ in ออกมา general. So I think Blue Nami genuinely could potentially win this with these new tech cards and playing เนี่ย around ใช้คุ้มนะ the one cost มี Nami กินข้าว instead. 22ครับ26อันนี้เปิดเป็น20เลย27ใบ I believe that's a Gum Gum Giant เกือบ Gavel ทางแล้วเมาโก้จะมาอีกตัวไหม that he grabs. กินข้าวไปแล้วนะฮะ โหแต่มือเต็ม จั่ เล วย มือ 2แล้วก็คนนี้เสิร์ชอีก 1 มือฝั่ง Starts us off ฟูจิ the ที turn, นี้ by the way, with โอ้ a เป็น Sanji's เป็นแปด Pilaf ใบ drawing 2 cards. อ่า อย่างไรดี เด็กเหลือประมาณ27ใบครับถ้าผม I'll definitely think that this deck list could suffer into something like Blue Purple Luffy, which runs events that can bottom deck a lot of your cards, because a big part of the gameplay at the moment from this deck list it seems is playing this one cost Nami, and then also playing that new PRB marker which draws extra cards เกือ on บครึ่ง top. เพราะว่าสตาร์ทที่40เกือบครึ่ง Oh my days, I have, haven't I? แต่เป็นการเกือบครึ่งทางที่ยังไล่ทั้ง Let 4 me อยู่ make it so that it's ไล่ not ไม่ได้ไปครึ่งทางเลย left ไล่ยังเรียก only. เต็มอยู่ เพราะเราจะไม่เห็นว่าทิ้งรวมพลคนคุกนะฮะ อาจจะอยู่ในไลน์หรือเปล่าก็ไม่รู้ Yes, it is set on mono, but I don't know how to change it so it's not มี mono ฟิ and ทาโร่ครับ stereo จะลากไหม instead. ครับ ตอนนี้เข้าเทิร์นของ Alright, let me do some มาร์ค research นะครับ real ผม quick. แต่ I'll do it after this game because I want แต่ to ไม่มี finish ตัว the ใหญ่ลง commentary เลยนะ first. นอกจากลูฟี่ทาโร่แล้วกลายเป็นลงเป็นตัวเล็กหมดเลย อ่า เป็นนามิเสิร์ฟหมดเลยฮะ ครับ แล้วก็รู้สึกเมื่อกี้โรบินด้วยมั้งไม่แน่ใจอ่า นา เปิ มิ ด เสิ ต่ ร์ฟ อ ค ครับ รับ อันนี้น่าจะเอาตัวใหญ่มาคู่กับลูฟี่ทาโร่ฮะ But I appreciate the comment, Ah, Denjo. I did ah. not even notice. แต่ว่าลากไม่ได้ดิลากพอท่า Starts us off the turn with a Nami ว่า Searcher. ลงลูฟี่ทาโร่หรือจะเป็นจะเบ็ดล แต่ ง หยิ ลู บไว้ ฟี่ ก่ ทา อน โร่ อ่ะใบเกียร์2เนี่ยไงก็ต้องหยิบไว้ ครับใบปิด เป็น ใบละ ปิด ไก่ ที่ดี I'm เพ so ราะว่าการ confused. เช็คเลือดเนี่ยไม่ใช่ปัญหา What's เลย going on? ยิ่งถ้าได้ซันจิพูด Am I missing something? คืออิ่มคุ้ม Yes. He plays the Rush Luffy for 6 จ Dawn. ริงๆก็คือกดเทคเพื่อจะเอา Uses leader effect minus เอา 2 ไลท์ Dawn, มาหา activates ใบเล่น 1 ใบ Dawn, สุดท้าย and then Sanji putting adds another Dawn back. กดเทคลีดครับแล้วก็เทคซันจิพุดดิ้งฮะ ผมว่าออกตีเลยครับสำหรับเกียร์2เทิร์นนี้แล้วเผื่อๆตี2 ที
We know that he has Gum Gum Giant Gavel in hand. น่าจะตีเป็น6-6-7-7 Swing 6 into 1. ที่นามิก่อน 6ที่นามิครับ So he needs to give 2 cards to counter out of this. At least 2 cards to counter out of this. ถ้ากาดนี่คือขอเยอะ Because a 4k will bring it up to 5, and then that's to give another 2k on top. โอ้โหทำอะไรครับเนี่ย So it will die, as expected. ขอเยอะไปหน่อย ตีหน้า5น่าจะ 6,000 นะครับรอบถัดไป แล้วก็เท่าไหร่จะเป็น6หรือเปล่าโอ้โหแต่ยังมีด้งตั้งอีก3นะฮะ ผมเดาว่าน่าจะตี7แล้วก็ใช้เกียร์2ของลูฟี่นะฮะตีเลย 2เนี่ยอาจจะใส่กับ I think using the ใส่นี่ก็คือ Luffy's ทำเทค ability นะ here, as in the 6 cost สำหรับ Luffy, การลุก is probably a good idea because you really want to แต่ว่า grab ถ้าใช้ cards ทำเทคเกียร์2 from ก่อน your เลย life into ก็จะ hand. ไม่กลับจากซันจิคุ This จิ means that you can get more อาจจะยัง resources ไม่ to ทำก็ได้นะ play out เพราะว่า characters. 6,000 ลีดค ด้ รับ งจะน้อยไปหน่อยสำหรับการเล่นในเทิร์นต่อๆไป Swings 2 6s. 6,000 ต่อฮะโอ้โหถือว่าตีคมเลยนะฮะ 6,000 Plays the gavel, as I ขอ mentioned อย่างเดียว earlier. ครับทิ้งเชฟครับ โมอีก2ใบครับ Treasures น่า 2 จะเหลือ cards. 23ครับ That is the second เรียกว่าของดีนะดังนั้น white snake we see. 7,000 โอ้โหยังกันอยู่นะแล้ว Plays the แล้ว snake เก็บ dance, ระยะไปเลย bounces back one of the ตี Kayas, ไหม and น่าจะเกียร์ now 2 I น่าจะออก think ตีแต่ไม่ it's น่าทัน definitely a น่าจะลงเสิร์ชนามิ definitely should use leader ability at least once here. I feel like อ่า not leader ability, sorry, แต่ Luffy ability. นะแล้วก็ตี ทำ Swings เลย 8k, โอ้แล้วทำเลยครับผม returns to Dawn, เชฟ grabs ครับแล้วก็ their ไป life, ครับ swings 8k โด twice, กินข้าวครับ gets Trigger ครับ the 21 Sanji's ครับ Pilaf trigger. ครึ่งทางเข้าเทิร์นก็ครึ่งทางแล้ว อ่าโอเคฮะ 20 ใบครับ แต่ว่าเลือดเหลือ 2 แล้วนะ กับทางฝั่งของคุณ โอ้ มาร์กเนี่ยบอร์ดอย่างแน่นเลยนะฮะ มีให้จัด Green Purple Luffy 20 seems to be in a ใบ pretty เย good อะมาก spot นะ so far. I mean, ใช่ he's got 2 life left, and he's going to be using a Sanji's Pilaf right now, ต้งก็ยิ่งเหลือน้อย which ลง means นะ he was going to have less Dawn to defend กับ this ดอน next ที่ถือ attack. อยู่ยังไม่ได้ใช้ And เลย there's โอ้โห 5 swingable bodies, potentially 6 ตึง swings นะฮะสำหรับ from ผม the restand That's what Luffy as hurt well. So ต้อง we'll กันให้ definitely อยู่ see how this goes. ใช่ ไม่งั้นจะไม่ได้เล่นอีกรอบหนึ่งแน่ ต้องกันให้ได้นะฮะ แล้วนี่เลยบอกผ่านเหมือนจะบอกผ่านแล้วนะ ๆผ่านเทิร์นครับ เพราะเล่นอะไรมากไม่ได้จริงๆครับ เพราะว่ากลัวจะกันไม่ได้เพราะต้องอย่างน้อยต้องกันรอบนี้ให้ได้ ใช่ 18 ใบกับดงเปิด Test. ดงเปิด I think I ทั้งหมด fixed 6 the ดง situation ยัง9ดงอยู่ and made it from mono to โอ้โห แล้วลูฟี่นะ Stereo หาเลยเกียร์ 2 เนี่ย just click the random button. I think it worked. Let me know if it works for you guys as well. ทางฝั่งคุณมาร์ควันลิจะมีดงตั้งอยู่6ใช่ไหมฮะ6ดง ครับผม 5 กับ1ฝั่งคุณซุนจินคิมนะฮะมีอยู่ This 6 ดง matchup sucks for GP as Oh, I mean, soon as they get Rush Luffy. I can imagine because you get 2 really tall เทิร์น swings ที่แล้วนะ per แล้วก็ turn. ผ่านบอกผ่านแค่นั้นเลยอื้อหือเนี่ยฮะ ต้องบอกว่าเกมนี้ต้องระวังจริง ไม่แน่ใจว่าจะตี 5,000 เช็คเปล่าครับแต่ควรไล่อะไรสักหน่อยอะเพื่อให้เทคลีดได้คุ้ม ครับผม Still though, with so many cards still in the deck, I feel like this should be ถ้า Green Purple Luffy's เอา game. สุดหน่อยก็จับนอนไป ถ้าเอาสุดผมถ้ามีเวทล้ม2 ใบผมว่าใช้เวทล้มไปเลย ครับ ล้มไป2 ดงแล้วปิดไปเลย ให้เขาเหลือการแค่4 ดง I think that if he's able to play another Sanjin pudding, that would be really nice because แล้ว3ครับ you wouldn't go down and down as much per turn. 3 ใบเท่ากับเขาจะเหลือ4 ดง4 ดงมีค่าเท่ากับ 8,000 ของสลับนามีฮะ อ่าอื้อหือ คือตอนนี้นั่งเสิร์ชหาเวทล้มแล้ว So how much Don is Say that? lob That's me, 1, lob 2, 3, na. 4, 5, 6. I think that's 6 Don. เวท But it เวทที่ looks ผมว่า like พอแล้วไม่ต้อง It ตี looks แล้ว like แต่ลง 7 เกียร์ because 2ชุด it looks like there's ดาเม 3 จ in the จะ Don มี deck. วิธี พี่ แต่เขามี But ดงเยอะ looks like it's only 6 Don based on what I see in his field. ถึงจะคิดแล้วนะฮะ เพราะถ้าคุณซูจินคิมเขาใช้เวทลูกโป่งปะ แล้ว พั เรา น เป็ ห น นึ่ง ซันจิ So it does start off with the Sanjin pudding, and he does only have 6 Don because โอ้โหอันนี้ก็คือสามารถ he ล used บดงได้ 5 Don and he has 1 ลบ Don ดงโดย left. ที่ดงไม่ลดลงแล้ว ใช่ครับ เขามีฟื้นทีละ2 ดง2 ดง Uses leader Hey, ability here's to all, let's minus say. 2 Don, Let's restand do 2, half. and then plus 2 Don. So Technique, basically, restand Technique 4 now. Don. เทคนิค So let's see how he swings here. ก็
ก็คือด้งมันกลับแล้วก็กลับมาตั้งนะเขาก็เลยใช้วิธีงัดมา ครับ โอ้โหแล้วดูด้งอีกเลยเพียบเลย ตี 6,000 ไหมครับ มือแน่นเลยนะสำหรับฝั่งของคุณมาร์คจะตีเท่าไหร่ ผมกลัวจะตี7เนี่ยสิฮะ He removes the Zoro ไม่ตีเพราะเปิดเยอะ in order to play another Sanjin เป็ pudding. นการเซตในส่วนของ Interesting ทิ้งไว้3ตัวนะฮะ ครับแต่ว่าจะตีปิดในรอบหน้า ครับผม โอ้ถือว่ามือเป็น10 กว่าใบเลยครับ ใช่ มือที่เราเห็นโอ้โหเป็นพาร์ท10 ทีนี้ข้อจำกัดก็คือด้งนะฮะ ครับ He opts to not swing there. I feel like he should always swing there. เชฟอย่างเงี้ยถ้าเล่นไปปึ๊กด้งเหลือ5เลยแล้วจะกันเวฟไม่ไหว คายะ ใช้เป็นคายะครับ So Nami starts off the turn by playing Kaya, นี่เหลือ draw 2, trash 2, เท่าไหร่นะ trashes a 17 Sparta as 15 well ใบ as น่าจะ a 15 ใบ ประมาณ Impel Down. Impel Down is a pretty common trash, that makes a lot of sense. แล้วออกผ่านเลยครับ เปิด 9 ด้ง And that's it. That's the pass. He's got 9 done up. พยายามเปิด That's ให้ a ได้ lot ก of ว่า counters in hand. I think you definitely need to อื้อหือ cut down that hand size right now. ตึงครับ แต่ผมว่าตาเนี้ยคุณมาร์ควาลิส He's got a lot of cards in hand. Like from the 2 Pilaf he's played, ใช่ มันก็เป็นการ and เขาเรื่อยๆ this past turn also getting to draw 2 trash 2, cycling out some of the cards you don't really want. I think Green Purple Luffy really just has to start hitting there. There's still a lot of cards in the deck, แต่ว่ามันบอร์ดเรา so ไม่ได้ I ใช้ wouldn't อะไร really เลย be too concerned. I think you should ถ้า start จะ to attack ถ้า here, รอบนี้ผมว่า try ตี to เซเว่นล้ม2 ชุด whittle พร้อมกัน down ไปเลย that hand ล้ม size. ให้เขาใช้น้อยที่สุด โอ้โหแต่ก็ยังเหลือ Starts off with a 7k to leader. แล้วเปิดก่อนที่7ฮะ ลูกโป่งก็แรก Uses the White Snake, which makes the math a lot easier. He still has to counter out an ก็ข extra ออีก 1k swing, sorry, rather a 2k swing, because now his leader is currently at 6k. Gives a 2k counter. I think that was a raw 2k. I could be wrong. I จ didn't ริ see ง it ๆมันเป็น properly. 5 White Snake นะ But this makes the math a lot easier. I think you can swing with 6k first with the Zoro. 6 into 6 means that you have to at least give at least a 1k of some sort. I think swinging 7 here doesn't make a lot of sense. Swinging 6 with the Zoro gives you a little bit more information. ด้วยนะครับที่กระซิบก็คือ Uses a rubber band, trashes one top card. It ends up being a 1-cost Nami. เป็น 2,000 แล้วโมท็อป 1 เหลือ 16 ใบโอ้ยากมากสำหรับคุณมาร์ควาลิส I think swinging 6 there makes a lot more sense because you can try to make them use more counter, or like they'll most of the time คุณมาร์ควาลิสคิดว่า Nami event counters are 1k, ผมว่าเขา 2k, ก็ยืนใหญ่ right? So swinging 6 into 6 means that if they use a 2k ให้ counter, ขยะ then ให้ it's easier to math out bigger ไม่ใส่ swings เสื้อ later on. 2,000 แต่ไม่ได้เสียบด้งเลยนะ Isn't Blue Nami like really off มี meta? ด้งตั้งอยู่เต็ม I wouldn't say so because 7 ลีดครับ 2,000 ครับ ขอจะ 2,000 หนังสติ๊กใบที่ 2 หรือเปล่าครับ I would say it's definitely not very strong right now in the meta because there are a lot of aggro decks that are being played. Like Green Purple Luffy is fairly aggro. You've got Bella Betty, you've got Red Zoro. These are pretty aggro matchups. And then I think Blue Purple Luffy, if they know what they're doing with this matchup, they can win more than they lose. I think a lot of time people don't know how to play against Blue Nami, so that's why they can still lose. But Blue Purple Luffy being able to bottom deck a lot of cards means that it's much harder for Nami to be able to win. And it's basically a faster version of Mel. You can ramp to 10 Don really quickly and put down a lot of characters very fast. So yeah, I don't think Blue Nami is very strong in this meta at the current moment because Green Purple Luffy in theory should beat it. A lot of the aggro decks that are built to beat Blue Purple Luffy like Zoro and Bella Betty are currently very strong as well. Well, not strong, but still present in the meta. Even things like Blue Buggy, right? Blue Buggy being able to bottom deck your cards with 10 cost Buggy, being able to play that out very early, being able to play out big bodies quickly and fast, and bottom deck your characters means that Blue Nami is just not in a very good spot at the moment. อยากจะซอยติงแล้วรวบด้วงไปที่เกียร์ 2 คนเดียว ใช่ผมกลัวจะเป็นอย่างนั้นเลยฮะ A little bit confused about the 7k swing from Zoro again because the leader is currently at 6k, so yeah. ก็ค่อยเสียบด้งที่เหลือกับลีดเดอร์ PRB Marco is a crazy buff.
Yeah, we'll definitely see because I saw them being played in this game and I didn't know that Blue Nami was playing PRB marker. It seems very good because obviously on block ลีดเดอร์เอา you can draw two cards, which is ตอนนี้คุณ perfect คิ for ดห your นัก leader ability and also protects you from one swing. ตอนนี้คือคุณมาร์ควาลิสนี่ตกที่นั่งลำบากอยู่เพราะเด็กก็อีกฝั่งก็เหลือน้อย I think คือยัง that เย if อะอ Blue ยู่ Purple คือ Luffy ของฝ่ายของ continues to ซุนจิ be คิ in ม the นี่ meta, ยั if ง it เยอะอยู่ doesn't get นะ hit nearly as much as we think มันเลื่อน in เหลือ the สอง upcoming ban ก็ list, เนี่ย then ก็ I คือ don't สาม think เวฟพอดี Blue ใช่ ที่เหลืออยู่นะ Nami การ with เวฟ PRB แล้วก็ in the West will still do that well because Blue Purple Luffy again, you รับ have แล้ว Grav ยังไม่รู้ Blade, ว่า you have Red ไล Rock, ท์จะ you ออก have เป็น Nine ทิกเกอร์ Cross อีกแล้ว Mihawk นะ that a lot of คิด lists ข้าวออกไปสาม can ครับ and น่าจะ do 12 run. 13ใบนี่แหละ So we'll definitely ไม่แน่ see ใจ how that plays out for um, the Western meta when the ban list comes out. คน คน จะ ละเรื่องกับเกมตะกี้เลยนะพี่ว่า ครับ คุณซุงนี่คือแบบไล่ลำชุบ คือเกมเมื่อกี้คือฝั่งฟ้าโม่เขาต้องทำเงื่อนไขทำต้องกล้าให้ได้แต่ฝั่งนี้คือลงเรื่อยๆแต่แบบจะตีไหมเพราะเขาเปิดเยอะขู่หรือจะอะไรหรือเปล่าทำให้ฝั่งคุณมาวันนี้ต้องคิดหนักโอเคครับ แล้ว ลง ก็ ครับ ลง So ครับ replaces Tier the 2 Zoro. หรือเปล่าไหม Does not replace the Zoro. ตื่นเต้นนะ He ดู trolled me there as well. คิดหนักกันเพราะว่าเขาเรียกว่าน่าจะส่งเทอมปิดแล้ว Where are you guys watching from, by the way? I'm curious. Where are you guys from? อืมลำบากเหมือนกันนะคุณมาร์ค ไล่เชฟ ยกคายะ ลงคายะ โม่เท่ากับโม่สี่เหลือ อ่ะ ด้ง เลิก เห ล ลือง ครับ สี่ด้ง Does end Tier up 2ครับ trashing the Zoro. โปรเทคลีดก็จะคืนด้งมา3 Uses ด้ง leader ข้างแล้ว ability. แล้วจากเทคลีด2ด้งเป็น5ครับผม ถ้ากับเกียร์2เราตีได้4เวฟ Gets 5 on basically. อื้อหือ แต่น่าจะเป็น7กับ8 78 7 2ที8 2ที 7788 ครับ แล้วก็มีในส่วนของลีดเดอร์อีก ครับ Honestly, bottom decking isn't too big of a deal for Nami as towards the end of the น่าจะ game ก็ you คือ can 5 ด้ง draw, change draw ตี6ขอ the พัน bottom เดียว deck ตี Kais 7ขอ towards 2,000 the end of the game, ตี and they 8 usually เพื่อ have to เพื่อรับ invest แค่ a เท lot ค of 8 2 ที Don. ด้วย ใช่ รับแค่ตอนขา8 Perhaps 8 I ขา haven't เดียว played that many blue Namis in this meta. I've just had a really good win rate จะมีแบบ against ส them เต็ปที่เหนือกว่าพวกเราก็ as ได้ blue purple Luffy, ส่วน which หนึ่ is งครับ sort of ส่วน why เบส ลงเป็นสเตทครับผม that's my opinion on it. But I could be wrong because there aren't a lot of people that play blue Nami. ส่งเทิร์น แล้ว ครั ส่ บ ง ผ่า เทิ น ร์นฮะ เลยครับ So that's really cool. You're from the UK. Are you going to be going to ครับ Manchester? เหลือ12ใบ แต่ 10 ใบครับมันจบ I แล้ว heard that there's regionals there. เขาจะคัดมือออก ครับตอนนี้เด็กเลย10 ใบ จะคัดมืออัน Draw ที่ to เอาเฉพาะอันที่ trash โม่ to แล้วก็ กินข้าวครับ กินข้าว and then plays a ต่อ เหลือ Pilaf. อีก8ใบครับ นี่โอ้โหนี่ขนาดคุณอายุ50 I think blue That's a blue bad vibe, blue Nami could win this 5 for sure. 5 ใบ ส่งเทิร์นน่าจะจบ Played เล a ย lot นะ of Nami versus ไม่รู้ Saka เหมือ back น in กัน the ว่า day. มือ That's ถือ fair อะไรอยู่ enough. ฮะ ผมไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าคอนเนี่ยเหมือนจะใช้เหมือนจะอยู่ในหลุมแค่2นี่แล้วส่งเทิร์นเลย ส่ ค ง รับ เทิร์นแปลว่าจบ Oh, GY เพราะว่าไล Law. ท์ยังรับได้อยู่ โอ้เนี่ยคือแปลว่ารับได้ Nice เพราะว่าลุงไม้แขวนเสื้อสามารถลบได้อีก1แล้วโม่ เราดูมือถือ Good luck. มือถือคอนไว้อีก I think GY Law is very good in this meta. 2เลยเด็กเลย5 ใบครับ อันนี้ครับนี่ So I think that's 6 cards left in โอ้โหต้องลบกี่ด้งอะ เขาถือไม้ตายอยู่ 6 cards left in the deck. เหลือ4ด้ง Interesting. ต้อง So ต้อง he อีกชุดหนึ่ง plays นะ the เพื่อปิด new ประตูเลย Ashiro ถ้ามีล้มอีกชุดหนึงคือ event, ปิดแน่นอน presumably resting 2 ฝั่ Don ง because ฝั่ง you're not going to rest the 4ด้งถูกเค4งั้น4ด้ง Wow เหลือ2 เพราะว่าจ่าย1และ3 ครับแปลว่า2ด้งนี้เหลือแค่กันได้แค่ 4,000 ครับผม เพราะการ Resting a lot of his Don there. คือการได้ 2,000 นี่คือเท่ากับมี2ด้งมีแค่ 4,000 Personally, I would have attacked Rotate lead. the turn before that as well. 2ด้งตั้งแล้วก็ But ด้งตั้ง you know 5 that's อยู่ในไล fine. ท์หรือเปล่า ครับ เพราะมีแค่2 Swing 7 restands. ตั้งเลย ปึ๊บ 1ไลท์ตั้ง2 อุ้ยแล้วดิเฟอร์ครับจั่ว2ทิ้ง1 โอ้ Hits a trigger. แปลว่า2ด้งนี้จบ Draws to ได้ trash เพราะว่า one. เห็นเราเห็นระฆังแล้วขอแค่ใบเดียว สั่งส I ติ๊ think ก that's ก็ 4 cards or ได้ 3 cards อะไร left ก็ in ได้ hand. That's อะไรก็ได้ getting เลย really จ close. บแล้ว เว้นแต่ว่ามีหรือเปล่าอ่ะมาดูกัน แล้วระฆังครับ Swing 7 แล้วก็ and มี get โอ้โห oh my เป็น days. ชัยชนะของคุณซุงนะฮะ ครับเป็นกับเด็กนามิฮะเข้า That was a ก่อน really ครับ close game, but I think Green Purple Luffy ก็คือ definitely could have played เขา that รู้อยู่แล้วแหละว่า a ใครมี lot อะไรบ้าง better. ครับ นะ It ฮะ might แล้ว have to do with the เขา fact ผมเสิร์ that ช Blue นา Namis มิ is เปิด not ไป3 played ชุดแล้วเขารู้ข้างล่างอยู่แล้ว nearly as เขาทำอะไร often เขากลางเด็กได้เลย as it used to โอเค be, ก็ so จบไป he สำห might รับ have had รอบ some trouble 32นะฮะ
with playing into that คนที่ขึ้ matchup. นไปสู่รอบ Maybe top he didn't have enough practice into that matchup, but I feel like โอเค Green Purple พักกั Luffy นสักครู่ definitely เดียว could นะ have ฮะ played แล้วจะ a lot กลับ better. มาในสู่รอบท็อป 16 ครับ Still OP11 for us, so lots of baddies, so have to get lucky with matchups early. Yeah, definitely. I think the Green Yellow Law into Betty matchup is quite tough because obviously you have to take a lot of your life in order to play out characters, right? So you'll lose a lot of life very early on. Yeah, it definitely seems like the GP did not know how to play that matchup very well, considering this is top cut. So generally, the between games it takes a long time, so that's why I only decided to start streaming the top cut rather than the rest of the whole tournament, because that would have taken too long. Yeah, good luck though. I actually find Green Yellow Law one of my hardest matchups as Blue Purple Luffy, because I'm a Blue Purple Luffy player for this format, and I was playing OP11 in the Asia as well, so I played all of OP11 with Blue Purple Luffy, and then I played a bit of OP12 as well, and then now I'm coming back to play in a Treasure Cup tomorrow in Australia, so an Australian Treasure Cup on Sunday, and then I will be going to Adelaide Regionals next week as well. So let's play some One Piece while we wait for the next game. And if there's any leaders that anyone in the chat wants me to play, I will play them. If I can get this to work, that is. This is not correct. Let me change the text first. We'll stream top 16 when it begins. It's trying to learn a Nell. That's definitely possible. I can play some Nell games if you want. Yeah, I can play them if you want. I just don't know why, but my OPTCG is not loading. Oh, there we go. There we go. So I've only got one deck in here, which is UP Luffy, unfortunately. It's not even the deck list I'm running. But let me see if I can get another deck list going. New window. So let's see if we can get... You know, we'll just make our own deck list. So... a nil. You gotta go. Thank you for the commentary. Thank you for coming in. Subscribe if you want to come and join me again, man. It was really nice to see you here. And good luck for Manchester. Yeah, we can do an NL game. Let's just take out all of these. How do we clear this? Clear deck. Let's take out NL. So you definitely need 10 cost NL in this meta, so I'll just take 4 of them. And then, let's have a look. What else? One moment, I'm just checking something. So, I think generally a Nell, you probably want... It depends what you're teching for, right? So, if you're trying to tech for Blue Purple Luffy specifically, then you need to have the 8 cost Useless Captain Kid. I'll take my camera off so I can talk about it. You need Useless Captain Kid in order to burn life and be able to get there and be able to kill Blue Purple Luffy faster. But if you're trying to counter the decks that can beat the counters, so what I mean by that is if you want to target Bellametti and Zoro and Green Yellow Law, RG Smoker, these sort of matchups, then you kind of want to play for a more low to the ground KO sort of deck list, in my opinion.
The GP was throwing the match pretty hard. Yeah, I don't know what that guy was doing, I'll be honest. I really think that that person could have played a lot better for the finals, the top 32. To be fair, top 32, top 16 doesn't really get much. It's only if you come top 2, then you can go to Grand Asia Finals. So this is a Grand Asia Open last chance qualifiers, which is different to the Grand Asia Open Finals. Anyways, I think Kata is also really good in this meta because of the 8-cost category in purple that currently exists. This 8-cost category, I need to disable my camera again so I can talk about it. So I think Kata's probably quite important. I think Yamato I would probably still play. Maybe I'll play like 2 or 3 of them. And then maybe like Luffy. I think this is still good. I think Zeus, you definitely need Zeus. Zeus KOs 5 cost or less. I think that's pretty important. What else do people play in NL? Shirahoshi probably. I know a lot of people are playing also the blocker. I forgot what it's called. The Brule blocker. So I'm gonna definitely play that. We only have 4 2Ks, so we definitely need more 2Ks than that. Generally, let me think about what 2Ks NLs usually run. They used to run Flampe, but I don't think Flampe is that good anymore, so I'm not going to include that probably. We'll keep it there for now though. Let's see if we can find some 2K counters. Hiyori is fine. Veggie, we almost forgot that. Definitely need Veggie trigger. Frankie is also good. I think we'll keep that for now. So Flampe, we might just take that down to 2 because I don't know if we need it that often. People don't really starve an L that much anymore either. So I think that's fine. In fact, what we can do is we can get Hiyori instead. I feel like that's more useful. And then let's get 0 cost event. That's a must. We should probably get some aces in there, maybe 2 of them. What else? What else can we add? Kuzan could be good. Yeah, let's get that. Let's get Kuzan, let's get 3 of them. I don't think people play Gadatsu anymore, so I'm not going to put that in the deck. Maybe Nami? Let's try that. Let's try that. Yeah, let's try that. Alright, let's give it a go. I don't want to play against these ones because this is just a free loss. You can't win this. I know that these are just short, like, free loss games, so I don't really want to play that. I can try Dragon. This guy's going first. We'll probably mulligan this. Set up a blocker early. I say those are free losses because they are. Like, Blackbeard, you can't win. You can't beat the Buggy either. You just can't. So there's no point playing against those matchups. I'm just gonna swing 9. There's not much to do. Let me change the text color. I don't think this is that nice to look at. Let's do blue. Yeah, so
I think that GP from last game definitely needs to learn that matchup a little bit more. Just understanding how to play that matchup. We'll sing 6 and then play out the Rocket Luffy. So now he can't play any full cost or less because we're just going to pop it right away. Move my camera to the right. I mean, I can, but the reason why I don't want to put it on the right is because sometimes people say some really weird shit in the chat. Just in case you start cursing. But I'll put it on the right. Maybe it'll look better for the stream. So this means that it's low on charge. So I will charge my headphones in between the next game. In fact, I might do that now. I'll be back. I'm still here, but oh, this guy. Hold on. Let me finish my turn first, and then let him have his turn, and then I'll do my thing. What I really need to just get off an L. I'm thinking, because if he attacks, then I can... Yeah, I probably should. He doesn't swing. What a dickhead. Go 5k leader, 6k leader. And I'll pop this. Actually, I'll pop that. See what they play out. Okay, that's what I thought. And then we remove that. Alright, I'll be back. Should have counted so you can Zeus. Yeah, true. True. Oh, crap. That might have been the play. I'll be back though. I need to quickly grab something to charge my headphones. I'm back. Let's see. Let's see. He's got 2 more swings, so I can take both. If he does decide to swing here. Oh, that's not bad. I can KO the Karasu. So I'll do this. Trash this, KO Karasu. Trash tank L. He's not gonna swing here, probably. He does swing. Okay, cool. So go 5 and 3, 8 into 5, and then we'll go from there. Oh, this is a strike, so we can't even hit it. Okay, cool. I'll do this. The hell? I'll come back for 5 minutes, and the famous Zeta Kyo is here. Dendro, mate, I thought you had to go. Where did you go, man?
I'll stop playing an L if they unban BY Luffy. I've got my Gecko Warriors ส here วัสดีครับ ready. มาอย่างว่องไวนะครับผมตอนนี้ก็เข้าสู่ร looks อบ like ท็อป they're 16 ของงาน starting. Grand Asia Open นะฮะ I mean, 2025 we'll go back to it when แช it มป์ actually Qualifier ครับ starts, when the game ยาว actually ๆ starts. นะฮะ โอ้ ยาวแบบนี้เพราะว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นรอบไฟนอลนะ ค ฮะ รับ อันนี้จะเป็นรอบสุดท้ายนะฮะการชิงสิทธิ์ก่อนที่จะเข้าไฟนอลเพราะ16 คนครับผมจะมาดูกันว่าเป็นใครนะวันนี้เอา 2 คน ครับ โอเค โอเค ก็เดี๋ยวท็อป 16 เท่ากับ 8 คู่ ต่อไปก็จะเป็นรอบท็อป 8 ท็อป 8 Play รอบ 4 ranked แล้วก็ไฟ law นอล versus เหลือ an อีก L 4 เก last ม night. They ที่ double ท่าน Zeus ผู้ชมจะได้ me. ดู That was จะ scary เป็น as ใคร hell. Yeah, นะ so ในร whenever อบ I นี้จะ play, เป็นคุณซุงอีกหรือเป I ล่า think นะ an เป็นการเล่น L's play the สปอยล์ข้างหลังแล้ว four cost. คุณซุงต่อ อันนี้ Four เหมือน cost. ซื้อ What is แอ that ร์ไทม์ไปเยอะ โอ้โหมาเขาเรียกว่ามาวันเดียวขึ้นไลน์3 รอบ Cruise on คุ้มเลยตอน ใช่ นี้จะมีรอบที่ 4 หรือเปล่ามารอดูรอบนี้กัน ครับผมกลับบ้านไปนอนดูตัวเองเล่นเพลินเลยส An บาย L or B1. ก็เดี๋ยว Go รอสัก back ครู่ to ให้ผู้ teach. เข้าแข่งขันทั้ง 2 คนได้เซตอัพกันก่อน ครับ นะฮะยังไงก็ That is ขอบคุณ that ทาง is true and เดอะ very มอลล์นะ fair. เดอะมอลล์บางแค MCC Hall นะฮะสำหรับ So he's การ got แข่ง what's ขัน that? ดีๆแบบ 3 นี้นะฮะ swings. กว้างใหญ่ไพศาลแอร์หนาวมากนะฮะ Two นี่ใส่เสื้อ swings. มาไม่ได้สุภาพอะไรนะหนาว หนาว ครับ เย็น ผม Well, not even 2 swings. The air Multiple. look This dim doesn't have that. อ่าครับอยู่กับผมเทอร์โบจากเทอร์โบนบอร์ดนะฮะ ครับผม และ ดันนัท NJ ครับ ครับผมส่วนคุณฟุตโนวากับคุณมูเอทีจะอยู่ในฝั่งของทางยูเนียนอารี ยู นา เนียนอารีนารอบหน้าจะเป็นรอบไฟนอลแล้ว รอบสุด ยู ท้าย เนียนอารีนาน่าจะจ I บ think ก่ I'll อน just go this. ครับผมเกมเนี่ย So ค่อน 1, ข้าง 2, ไว 3. Maybe it's 4, 5 swings, but I think it's fine. ยังไงก็อยากศึกษาลองแวบไปดูได้นะ ตอนนี้ทางไทยบันไดการ์ดเกมเปิดอยู่ทั้ง 2 การแข่งขันเลย I meant to swing นะ 8 ฮะ first, แต่ but จะ it's ไม่มี whatever. ดิจิมอนนะครับผม ครับ วันนี้เรา Or แข่ง rather, 3 should อ be ย่าง swinging 8 first, but it's โอ whatever. เค ในวันนี้ในงานถ้าเพื่อนๆอยากมามีอะไรทำบ้างครับคุณนัท ก็มีการแข่งขันสเปเชียลอีเวนต์นะฮะ แต่ว่าจบไปแล้วตอนนี้จะเหลือแค่การสลิงเกอร์ Oh, what the hell did he ของ trigger? งานนะฮะ ซึ่งงานวันพรุ่งนี้ก็เหมือนกับวันนี้เหมือนกัน ก็คือจะมีการแข่งขันสเปเชียลอีเวนต์ที่คนทั่วไปสามารถสมัครแข่งได้ผ่านทางบันได TCG พัทนะฮะ แล้วก็มีสามารถโชว์แอปเพื่อสมัครลงทะเบียนเล่นการ์ดการสลิงเกอร์ของการ์ดแต่ละการ์ดได้เลย ไม่ว่าจะเป็นวันพีชการ์ดเกมหรือยูเนียนไนนาแล้วก็ดิจิมอนการ์ดเกมอีกตัวหนึ่งด้วย ครับผม ครับ โอเคก็อยากลองอะไรมาเถอะมีกิจกรรมไม่ทำแน่นอน Unfortunately, I จ don't ริงๆ have ครับแล้วก็ headphones มีบูธ on at the ขาย moment, ของ so นะ I บูธสอน can't hear ด้วยฮะ anything. นี่มีทั้งสตาร์เตอร์เด็กนี่ นี่ นะครับผมก็ไปโดนมานะฮะอันนี้จากเรื่องโทริโกะ โคริโกดยูเนียนอารีนาตัวนี้ ครับผม ค่ะโช รอบ ว์ แรก บู แจ ส ก เต แถ อ ม ร์ เยอะ I ตัวอ went ย่าง to บูสเตอร์ของ RC วันที่ today to ไหน get some practice Sure, out of sure. it and spent นี่ 4 hours playing Rayleigh. 24 ซองอันนี้ OP 10นะฮะค่อน Yeah, ข้า I ง saw เก่า your แล้ว tweet. ก็ Yeah, เอามาเปิดซื้อขำๆ 4 ได้ hours มาประ just กอ to บเด็ก play นู่นนี่นั่น Rayleigh. และตอนนี้ I mean, just ผู้ to เข้า play แข่งขันพร้อม Rayleigh แล้ว instead ไป of รับ get ชมรอบท็อป practice. That's 16 กัน fair ได้ though. เลยครับ เจอกันครับ You're practicing for next set if ข they อ don't ต้อนรับ ban เข้าสู่งาน UP. Grand Asia Open 2025 อีกครั้งนะครับผมเป็นการเจอกันระหว่าง Okay, คุณ UP Tail into Slot Nami. So เล่นแฟร์ currently กับ Nami Luffy is แล้วก็คุณซุง still เมื่อกี้ฮะเล่นหนัก undefeated. โอ้โหดับเบิลนามิอย่างนี้ Australia does play อันนี้ Western format, yes. คุณซุงเริ่มก่อนนะฮะ แล้วก็คุณเทลสัตจะเริ่มหลังนะฮะ4 ด้ง1 ด้งเมื่อกี้ติดไปตี 7,000 ที่ลีดนะฮะ แล้วก็ลง I think I'll just give it a 2. 1, 2, 3, 4. กินข้าวเลยนะ ข้าว 1, 2, 3, 4. I mean, I'm not gonna die, May I yok think, up the but I'll just give it move 2k. ยกในส่วนของโซโลไปฮะ เอายกโซโลใช่ยกโซโล ยกโซโลจูโร่ Surely this guy can't kill me, right? Surely he doesn't have enough swings. ตอนนี้ก็คือ I want to เด็ be กไป quick แล้ว because the stream has 4 ใบแล้ว started. ของคุณซุงครับโอ้ But all he's done ใช้เวท is โดฟ้าครับยิงเชฟไปครับ Sanji's He's doing Pilaf song, and 5 on turn. ไปแล้ว 6 ใบครับ Plays out the คายะ Kaya. ครับจั่ว2 Draws ครับ 2. ไป8ครับ Trash Snake Dance. อ่า Trash เหลือ32 ใบครับ Okay, we should finish ตัว this อีก quick. 2ครับ Hold up. 30 Let's go back to the stream. เหลือ3ประมาณ30 ใบ I'll just play this in my ข้าง own ที่ผม time. เห็นนะครับ As in, I'll just play on my กา own รไปแล้ว stream. เด็กไปแล้ว30 ใบเหลือ30 ใบของ อ่ะ คุณซุง ผมกระพริบตาแป๊บเดียวนี่คือเหลือ 30 แล้วเหรอฮะ เหลือ30ครับ อื้อหือ เมื่อกี้กินข้าวไปแล้วก็คายะทิ้งส่วนของโอ้ยก โอ้ อีก โหแล้วยก คา ขายะเลย 30 ใบ อิ่ม โอ้อิ่มลงวิมัม9ครับ ก็ผ่านเดินครับ Yep. ไม่ได้ทำเทควิมัม Classic. So it plays เขาเทิร์นจั่ว the 29 มอม เทคคายะครับ online จั่ว2ทิ้ง2ครับ as you 27 ครั would บ expect. ลงนามิลงเมาโก้โอ้โห ๆ สเต็ปเป๊ะมาก อะไรเนี่ย เล่นไวมากครับโอ้โหส่งเทิร์นเปิดกี่ด้งครับ ครับผม 3 ด้ง แล้วก็เทคของสเน็กแมนฮะ เมื่อกี้ที่ Alright, I won my game. Cool. ครับผม 27 Let's focus on the นี่ stream. ขนาดอายุ Whoops. 50 นะฮะ เอาละคุณเฮลสัน เทคลีด Plays at the blocker. Honestly, that block is really annoying because, like, if as Blue Purple Luffy, you don't want to really swing อุ้มไหมครับ นี่ไว้ when they have that blocker up. ก็ right? ลำบาก It's really, really annoying. You want to bottom deck that. มันก็ไม่
ไปเพิ่มไลท์อีกอะ before you swing. ตายกองเลยไม่ต้อง So เตะ he does grab blade อั here. นนี้คุ้ม เมื่อกี้27เป็น And 29 I assume you just go 9-9. อันนี้คุ้มเล You ย just swing 9-9 ดง and ดงเปิด3 should แล้ว be ใช้ fine. กาดได้ถึง โอ้ 6,000 โหแล้วดันไปเก็บตัวคีย์เลยนะคือเมาโก้ or you swing 9 with เก็บการนี้เปิด yeah, you swing 9-9 for sure. จุกๆอยู่ จุกเลย แต่กาวิตี้น่าจะมีแค่ใบเดียวนะฮะ อย่างมากสุดๆเลยผมว่า2 Because he has 3 on up, right? So let's say he uses snake dance for one of them and ค่อน then ข้าง 80% นะ gavel or something. ในเด็กเป็น You can only get 29 out of one swing with 3 on ประมา up. ณนะ ค ค รั รั บบ ตลอดคุณคือใครครับเนี่ย 6,000เนี่ย So he snake dance, and then he has to use one ขอไก่ more. 1,000 นึงโอ้โห Uses 2,000 the 27ฮะ so that 9k ตีรับ swing always เลย goes ตัว through. 2 ครับ Wow, he hits the 25 impel ครับ down. Okay, and then he plays a Zorojuro. I don't know how that Zorojuro play ครับผ่านเลย personally, but you know, Zorojuro whatever ครับ works. 25 I don't even know what เท่า card เดิ that ม is. เป็น Does 24 anyone know คูณ what card 2 that ครับ is? 23โอเค 24 คายะ 22ขายะ ทิ้งต่อ เหลื ปั๊ อบ 20 ครับ แล้ว โอ้เร็วมาก ต่อยเธอเลยไหมแล้ว 22 ครับเหลือ I mean, 18 even though you were forced to play the Right, grab right, blade right. there, I think it's good because grab blade forces you to Right, not right. play any characters that นี่เราเพิ่ง turn, เล่นดูเกมไป4 right? นาทีเอง Which means that you can't develop a 18 board to ใช่ไหม swing 18 on นี่คือ later 18 turns. เนอะ อืม เหลือ 18 ก็ไม่ค่อยแปลกเพราะทางฝั่งของ So it's not terrible, เธอหนึ่งทำอะไรไม่ค่อยเยอะ but ครับ แต่ it's not พอไป great เล่น either. ขา I think you ลั put บ this on the bottom โอ้แต่ถ้ามือนี้เห็นมือนี้ของคุณ based ซู on what I เล่น saw in the hand in the top แต่ five ตัวเดียว because you really want to play out big bodies like Right. 2 per turn, right? So หยิบเลือก I think you have to put this on the สิ่ง bottom. ที่น่ากลัวคือเชฟนะ แต่ก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่เพราะลูฟี่ Yes, that Nami card. ตีไม่ 18 ใบ ค่อยเข้าไว้ง่าย look like hangover. ฝั่งคุณเทลสัตว์นี่แบบเครียดเลยฝั่งเหลือ18 ใบไลท์เหลือ3แล้วเขามีบอร์ด Because you've got 2 bond clays and then 1 gear 2. I can't see what else is there, but like you definitely put this on the bottom, I feel like. ลำบากนะเลือกไม่ถูกเหมือนกันจะหยิบอะไรเพราะว่าเหมือนเป็นคาแรคเตอร์ล้วนเลย แต่ไม่ใช่ตัวใหญ่เลย ครับผม ก็ต้องมาดูกันว่าจะเลือกหยิบ โอ้โห แต่ดงนี่สวยจัง One draw, trash one draw. ทองอลามเลยนะ ทองอลาม โอ้โหแล้วทองอลามชุดใหม่ด้วยนะฮะ So he's got แล้วไม่ซ้ำหน้าด้วย 6, 6, 6, 6. 1, 2, 3, 4, จริงจริง 24 กาวิ cards. ตี้ก็เป็นของอาร์ตใหม่เลยฮะ 24 cards, 1, 2, 3, 4, ยังไม่เข้า 5. เทิร์นนะฮะ อันนี้ใช้เทคลีดอยู่ I don't know. I can't be bothered. จะเลือกหยิบ He's นา probably มีแล้ว around, เอาปิงปองก้าว he's มา probably got around จากการ 20 จั่วก็ cards. ครับ ลำบากนะไปเตะเชฟไปเติมให้เขาไม่ไลท์ไม่หมด แล้วเข้าเทิร์นมาจั่วครับ ไปเติมไลท์เขาก็คงไม่ดี เมื่อกี้ไว้บ It's น pretty slow. I'm not gonna lie. That's pretty slow. ซาจิครับบิ๊กมัม He has to play out the bond 17 clay, ใบครับ which กินข้าวครับเหลือ เข้าเลยครับ a pass. ตัวสองนะฮะ in my ตัว feeling. สอง เหลือ15ครับ It's very slow right now. Blue purple right now. 17 He's playing very very slow. Slow as in he's not able to develop a lot of bodies 13 quickly. 13 Because the only way you not only way but the way you win this matchup is by being able to play out 2 bodies per turn, เมื่อกี้เห็น10 which กว่า means 13 you're a faster version of 11 like อ่า NL or like Shanks where you can just play out bigger bodies ผ่านเลยไหมค faster. รับส่ง And เทิร์นเลย that's how you เทิร์ win นเล this ย matchup. แล้วยังไม่จบ ผมว่าไม่จบด้วยเพราะเลื่อนเหลือ เมื่อกี้เราบอกเลยกี่ใบ And นะ generally you play, 11 you know, once you have 3 or 4 bodies established, then you play the grab blade. But I think he was forced to grab blade there in that situation. 3 ครับผม โอ้โห Just because the blocker is just so strong. ไล่เรื่องเลยอีก แต่บอลเคเนี่ยนับเป็นเวฟได้ไหมได้ เพราะมีเชฟอยู่ 3เชฟ 6,000 ครับผม เขาลูกปกอะไรนะหมัดของลูฟี่ยืน 6,000 เลยนะการพันเดียวเอง ใช่ การ 2,000 คาแรคเตอร์คนนี้อันนี้เช็คการ 2,000 นะฮะ Yeah, so there is hanger, but I think the thing on the board is not hanger. I don't know, but it doesn't look like it. มากเลยนะฮะ ใช่ แต่กาวิตี้ลงไปข้างล่าง เท่ากับว่าเป็นเมาโก้กับเชฟ กับเช อยู่ ฟ 2 ใบท้าย ครับ He's used 3 pilafs, 4 pilafs, so there's no pilafs. อันนี้นับ โอเคนันติ๊กหมดครับ นับทิกเกอร์ที่ เด จะ สปาด้าครับ Okay. อิมเพมดาวออสตาซึ่งเมื่อกี้3มั้งครับ ครับผม ก็คือเป็นทิกเกอร์โจยังเหลืออยู่ อย่างละเดสเซอร์สปาด้าเมื่อกี้ อันนี้ครบ 1 อันนี้ 1 อันนี้ 1 1 อย่างละ อิมเพลดาวเหลือ1 1อินเพดาวกับเดซเซอร์เอสปาด้าอย่างละ I think ที่เหลือมันเป็น there's ไม่ใช่ 3 ทิกเกอร์จั่ว impel downs ที่เหลือนะฮะ used. Oh, it must be เพ Zeph. ราะว่า Yeah, it must be Zeph. ข้างก็เด้ง4ฮะหรือเชฟ So there's been 3 impel downs that have been trashed เพราะฉะนั้น and ตัวจั่วเหลือ 4 แค่2 ใบ pilafs, ที่ which เป็น means เดส there's ปาด้ากับ very unlikely to be that many ในเด็กหรืออยู่ในไลน์ big เพราะว่าเด็ก triggers หมดแล้ว that will draw a เขา lot of เปิดอันนี้ cards. ไปชุดหนึ่งนะฮะแปลว่าเขาอาจจะไม่รู้ใบที่จั่วไปถัดไป โอเค เลือกที่จะหยิบ
ในส่วนของเลด เล ล็ ด อก ล็อก นะ ครับ จากเทคลีดนะครับอันนี้ไม่ว่าใช้ไม่ใช่ใช้เดดล็อกนะ Yeah, I think Nami ไม่แน่ should ใจ win ว่าจะไล่ this. เลดล็อกกับเชฟเปล่าแต่ว่า Blue บอล Purple เคได้ Luffy ตีก่อน didn't ถ้าไล่ see ยังไง เชฟ ต้อง his ตีเทิร์นนี้แล้ว ครับ ส่งเทิร์นไม่ได้แล้ว his combos quick เทิร์น enough. จั่วครับ Like he didn't see his cards he needs Bye, quick mate. enough. พุดดิ้งครับรีทำให้ Holy ให้การยิง puddings! ก่อน I don't know how many cards he had แต่ in มันน้อย hand. มากเลย10 ใบ ใช่ แต่ความแย่คือถ้าจุ่ If you have to ที pudding เขากู้กลับขึ้นมานี่ก็ตึงนะ ถ้าเป็นคาแรค The เตอร์ game's ล้วน pretty much นี่ over. I don't think ถ้าเป็น Nami คาแร can ค win เตอร์ this. ล้วน I mean, not แย่ Nami. มาก Blue เลย Purple นะ Luffy can win ถือว่า this. This game ผม ended ถือ too ว่าเทิร์นนี้ quickly. ทำได้ดีครับ แต่คาแรคเตอร์ที่ตี He drew too many เบามากเลย cards very quickly. ใหญ่แค่ The หนักแค่สอง Nami. ตัว หนักแค่2 ตัว ครับที่เหลือเป็น6 กับ 6 อาจจะใช้คาแรคเตอร์การ์ดได้ อืม หรือขอแค่เวทติดมาใบ 2 ใบก็ได้แล้ว เพราะว่า ครับผม เปิดด้งถึงต้อง5 ด้ง อันนี้เหมือนจะให้จัดสับให้หรือเปล่าฮะ ครับให้จัดการสับไพ่ครับ Pudding is definitely bad, but like ก็ดีนะ โอเคครับ และจั่ว5ครับ จั่ว5ครับ ผมไม่รู้ว่าก่อนที่โปะเข้าไปเท่าไหร่นะก็เลย He's got ไม่รู้แล้วว่าเด็ก basically 2 swingable Bad bodies. bye, He's got ไม่8ก็9 Sanji and Nine Mum. นับ1 เป็น 2 การ 3 เป็นการเพิ่มกอง Like generally you get to late game เหลือ9 ใบครับนับ as Blue Purple having at Look out. least Nice 3 block, bodies man. to swing with. ไปนั่ง At least 3 bodies. 9 And ใบ on Nine Dawn he played เขาแยกให้ Big ครับ Mom, 4 5 which is perfectly fine. But then 9 he didn't play any big characters the turn after. โอ้ไล่เลยยัง ยังไม่ให้จังหวะ ยังไม่ให้จังหวะเลย Wow. มี9 ใบเหลือ7 Gavels of 5k swing. ใบแล้วครับ เอาละฮะแต่เพิ่งใช้ไปแค่ด้งเดียว He's got 3 cards left in hand from that. โซโลจูโร่จะตีไหมครับ ฝั่งของณซุงเหลือ1 2 3 4 4 ใบนะฮะ 4 ใบ ถือว่าตะกี้ก็เป็นเรื่องของดวงนะการรีมือตะกี้ว่าจะได้อะไรขึ้นมา I think you can definitely test with another 5k swing อาจจะเหลือ3 ใบ with the Zorojuro. ว่าเมโลหรือเปล่า อันนี้ 5,000 That might have been the first gavel. ปึ๊บ Yeah. เทค เช็ค But yeah, you definitely test with a 5k ไม่ swing พ there ลิก instead of เพราะ touching เป็น more ราคา Dawn, ยกคอร์ด ครับผม 4เดอร์เซียไปเก็บ which is what he ends up doing ไม่ anyways. ไม่ยกขยะ โอ้โซโลจูโร่ตีเข้าเลยนะฮะสุดยอด แล้วที่เหลือมันจะเข้าไหมเนี่ยเพราะแรงมากแรงกว่าเดิมอีก 6,000 ครับไม่ต้อง 6K การแล้วไม่งั้น I guess this is another test swing. Yeah, because he makes him use ปึก things like gavel, which is a lot higher, like เมื่อ cost, กี้เหลือ2 ใบโอ้เป็นคาแรค like เตอร์ higher แต่ว่า counter ฝั่ง power, ที่ even though it's only a 6k เข้า swing. 2 ใบใช่ไหมครับดูจากสับ ผมเข้าใจว่า2นะ I think this is game. I can't lie. This is game. Game for Nami. He's got like ไม่ 4 แน่ใจ cards ว่ารู left นไลท์ยังไว้2 ใบ in the deck. อ่า แต่เหลือ9 2 เวฟนะ You can't get enough swings to go through this turn. เหลือ9 Even if 2 both เข้า hit, แน่ both hits go ๆ through, ปิดไม่ได้ how do you win that game? You've got อ๋อได้ what's that? Four cards left in hand. 4 cards left in the deck. ไม่อาจจะเป็น11 ไม่รีตีแล้วครับ ไอ้บิ๊กมัมกับซันจิฮะ บิบังซันจิแล้วไลท์เหลือ2ไงปิดไม่ได้เทิร์นนี้ปิดไม่ อ๋อ ได้ ใช่ เทิร์นนี้ปิดไม่ได้เหลือแต่คือส่งเทิร์นไปก็คือหวังให้คุณทีมนี้เขาโมเด็กเองหรือว่าอาจจะแค่เปิดโดงแล้วผ่านเลยก็ได้ เพราะว่าอีเวนต์น่าจะเนี่ยเขาได้ไล่อีเวนต์เลยแล้วว่าเหลืออะไรบ้าง ครับ สามารถเช็ค ออสตาออก I like how this guy like is making him kind of like เว้นแต่ sort out his cards. It's kind of funny แต่ to ผมว่า watch. อยู่ในไลน์ อืม เมื่อ5 ไปเข้าเทิร์นจู1เอาตา2ปุ๊บของโม่2 ใบสบายเลย เพราะว่าระฆังไปเนี่ยยังไม่เห็นทิ้งเป็นออสตาเพิ่มนะ ขยะหมดแล้ว หรือถ้าเขาจูได้เชฟ อ่าส่วนในเชฟก็โม่2ปึก If Yeah, yeah, Zeph yeah. Swing wins, that would be Oppo funny, ni but kapit ko I yan. really Ting- doubt it. Like he's got a lot of cards in hand. ก็นาตี99แล้ว ตีทางไหนก็ลำบาก ถ้าไม่99เขาจะตี10,000 กว่า10,000 กับ 13,000 ก็ได้11 12แล้ว4 โดงเหรอตี11 ได้ครับ ปึ๊บแล้ว ปึ๊บ ลง เปลี่ยน เป็นอะไร เป็น เอ่ยกับ โซ นอ จิ นนะ นอนเชฟเพื่อตีให้ออกเดี๋ยวกลัวลบโดงแล้วตี ครับ เขาจะกาดไม่ได้ อืม ตีครับผ่านเลย What? แต่ตะกี้ What? ผมก็ไม่ได้ใช้อะไรเพื่อไล่ Bro, what? ครับเพราะผมถือ Why didn't he swing a Big Mom? นี่จั่วแล้ว4ทิ้ง2อันนี้เพื่อเสี่ยงดวงครับ เพื่อดูทุกอย่างครับระฆัง โอ้โหแล้วได้ระฆัง แปลว่าไลท์1 ใบแล้วโม่2 ครบ Why didn't he swing a ใช่ Big ไหมเหลือ Mom? ไลท์เหลือการ์ด2 ใบแปลว่าชนะแล้วขอแค่รับไลท์ ครับผม ขอแค่รับไลท์ชนะเลย The game's over. แค่ประกาศ The game's literally over. อืม What? ขาดตีก็จบเลย ประกาศติก็คือจบเลย เพราะว่าจะรับไลท์แล้วก็คือเทคระฆังจบเลยครับก็คือฝั่ง ครับ คุณ ผม ซุงจริงๆ The game's over. จบแล้ว He just has to gavel once.
มื่อกี้พอ And เมื่อกี้ that's it. ดันเปิดเด็กไปแล้วเปิดหงายไลฟ์หงายเด็กไปแล้วเราไม่ใช่เพราะว่าเลี้ยง5แล้วไม่วาง Oh my god, man. Like, it doesn't even matter. What is this guy doing? Unless, ครับผม okay, not even unless. There's no way. There's literally no way. But he should have definitely swung with mum that turn เทคไล 4. ฟ์ปุ๊บคือชนะเลย คุณเฮลิสันจะทำอย่างไร ก็คืออย่างนี้ครับท่านผู้ชม อ๋ คือ มีวิธีแก้อยู่เขาถือเลนล็อกเก็บไว้1ใบเก็บไว้ข้างใต้1ใบใช่ Yeah, I don't think these guys know how to play. ว่าใบที่เหลือ Like, into Nami. This is what I've noticed. Maybe Nami's just not popular in Asia or something. I don't know. People just don't know how to play against Nami. มันมีวิธีเติมเด็กอยู่ว่าง่ายๆนะฮะ น่าจะเหลือแค่ท่าเดียวที่ผมคิดออกนะคือต้องเลนล็อกเก็บ1ตัวเพื่อกลับให้เด็กเป็น3แล้วให้เขาเทคไลท์ไม่ใช่ Also, low-key, this guy's just like showing off his whole deck list. แต่เขารู้อยู่แล้ว2ใบนั่นคืออะไรแต่ว่าเขาจะรู้ว่า2ใบไอ้ที่อยู่ตรงนี้คืออะไรเขารู้หมดแล้ว หมายถึงคุณซุงคุณซุงจะรู้ เนี่ยออกสตาร์ไม่ออก เว้นแต่เขาใส่3 กับเว้นแต่ใส่3แต่เดสปาด้าด้วยนะจวดทั้งคู่เลยแปลว่าอยู่ในไลน์แน่นอนอยู่ในไลน์2ใบต้องมีสักใบอยู่ในไลน์ Let's see if we can find this player on Twitter. Either players. จบแล้ว ครับถ้ามันอยู่ในไลน์ถ้ามันมีในไลน์จริงๆถ้าเขาไม่ได้ใส่3นะก็คือเกมจบมาดูกันฮะมาดูกันว่าทำไงฮะว่าจะเล่นล็อกไหมมันจะใช่ไหมแต่โดนแบ่งโด่ง6กับ4น่าจะตั้งใจเล่นล็อกไหมก็ประกาศตีคือแพ้ Couldn't find them. รับไลน์ต้องเติมเด็กไปก่อนตรงนี้คุณต้องจบแล้วชุบ Yeah, just a reminder that if you win this Grand Asia Open last chance qualifiers, you become 2 of the 16 people that go to the Grand Asia Open Finals. And the top player out of the 16 goes on to go to Worlds. So in other words, 32 players or 16 of these players can go there. This fam, it's over, just let it go. Yeah, what is this guy doing, mate? Like, you know he's got Giant Gavel and then trashes 2 cards at the top of your deck. It's over. There's nothing you can do to win this game. This UP player is just running down the clock. He can't even do anything. Yeah, I don't know what this guy's doing. เครียดครับ Also, this is really random, but I think I know you, JC Salas. I don't know if I'm saying your name right, but I've definitely seen your name on like the Facebook pages นามีเขาเรียกว่าเป็นเด็กม้ามืดนะฮะ of like the OCE Australia trading Facebook pages. Sorry to call you out, but if your name on YouTube is the same as the one on Facebook, then I might have seen you before. บางที This guy's just stalling, man. Like, เห็นเปิดดงเยอะเนี่ยไม่ตี come on, bro. ไม่ให้โม่ He's got Red Rock. Like, that's his only like quote-unquote play, which is just never gonna work. จะไม่เล่นล็อกนะฮะเหมือนจะตีเลย Yeah, cool. You're gonna swing 5 with pudding. Of course he's gonna take it. โอ้โหเลย Yeah, cool, man. Cool. He loses anyway to the freaking trigger. What are you doing, man? What are you doing? เพราะว่าไลฟ์สุดท้ายเป็น Okay. คุณลุงไม้ขวัญเสื้อ ก็ไม่ใช่อยู่2ใบ Alright, let's play some games while we wait. ไม่แน่ The next อาจจะเป็นในเด็กก็เป็นได้โอเคก็จบไป next สำหรับ what do you การ call แข่งขัน it? รอบ The ท็อป next 16 round. นะฮะ อยู่กับน้ำนี้3เกมติด ไม่แน่อาจจะมีเกม4นะฮะในรอบท็อป8เดี๋ยวมาดูกันว่าใครจะเป็นโต๊ะ1 Alright, พักสักครู่เดียวครับ let's just join. That doesn't matter. Let's just join. Oh, yellow kid. I don't know. I'll go first. I don't know. I honestly don't know. Mulligan that. Sure. This is a pretty bad hand. Well, it's not bad, but it's not great, hey. Oh, cool. I didn't think about that. I'll just take... Oh, nice. We needed Kata. That's good.
sink 7. Play the bottom clay. And then pass. So now we have 8. We have Katakuri on 8. Okay. Sure. Alright, now that I've got 2 Sanjis, surely, man. Surely give me a Linlin. Give me a Linlin here. Blocker. Oh my god, I got it. There's no way. Sure, that's fine. 6. I guess the 1k. I don't think I should remove any of his characters here. I don't want to remove his blockers. Bro, that Yuffie was trolling. He knew there was still 1 All-Stars. Why didn't he just Red Rock the Apis and pray no trigger in life? Yeah, honestly, I have no clue. I honestly have no clue. I think we just take this. 7 none left. What the hell? Supernova only, right? So these ones. Okay. Kid, okay. Sure. We'll do this. That way we can use our events twice. So we can use Gum Gum plus Gear 2. He's pretty low on hand size, actually. I'm gonna attack here. Yeah, exactly. Like, I don't know what that guy was thinking, honestly. That guy was not playing properly. We're gonna do Gear 2 first. Okay. Sure. Trash that, and then... Sure. So this is a blocker. We can go 6, maybe? 6, and then... If he blocks here, then we just attack into the blocker. Okay, so we can go 9. 9. This guy's just never gonna block, I guess. Okay, cool. Oh, yeah, remove this. Don't really grab trigger right now. I'll need to go back and check. I don't remember. Should have just scooped on the Apis search. Yeah, exactly. Like you saw the gavel. Like it was over. It was literally just over. I don't know what this guy's doing. So I probably should have. She doesn't matter, does it? I was gonna say maybe it's better for me to red rock the wall because it can actually restand for blocker, whereas Ace cannot restand for blocker. This guy really think I don't have a 1k. Like what?
Um, do I grab these Kikunojos? Do I care? No, I can just go for game, right? He's got 2 life. What am I talking about? We'll grab the giant, and then we'll put everything on the bottom. I'll swing 8. See if he counters out. He should take this. If he has 2k 2k, that means it's much easier to read his hand, anyways. So he blocks, and then we can just go 9k. Just go 9k. The game's over. We can just go 9k. Yeah. All right. We've got the Kyo coaching right here. Where's everyone from, by the way? So I know Kyo, and if JC Salas is the guy that I know, then... Well, not know, but I've seen. I don't know, this is Pro Mulligan. Then he would be from Australia as well, so I'm curious as to where everyone else is from. Draws Rush Luffy, we'll give him 1k. Also, I'm trying to do a starve strat. I don't know if it will work, but it's been working recently. Okay. Lord Xylophone is from Adelaide. That's insane, because I'm going to Adelaide. So, it's kind of cool. Okay, so we can swing 5. I don't think I starve here, by the way. So I'll swing 5 here. And I'll swing 6. And I'll just red rock this. I'll likely see regionals. I will be going to regionals. Honestly, I'm just trolling. I don't know what I'm doing anymore. I have no counter in hand. I'm just gonna let it go. I just hope this guy doesn't go 7-7 into my face twice. Oh, fucking hell. I'll take both though, that's the thing. Ah, I have to counter. Oh, fucking hell. Thank God I got a counter from that. Give a 1. 2. Go 6 into 4 first, and then we'll go from there. Linlin heals, but then I can play Kata, and then I can float 1 Dawn for Gum Gum, maybe? If he has the Dawn resting Chopper, I'm pretty screwed, though. I can also play Nami and be safe. And then have a lot of Dawn floating, but then, I don't know. I think we just go for this. One thing I don't like about the Grand Asia Open stream that I've seen so far is that the streams take way too long. Like every game, like in between every game, it takes way too long before the next round starts. Like I've been able to play like 2 full games of One Piece.
on the sim. Granted, on the sim. Eight, so he can go 899. I don't know. I'll probably just Gum Gum the next one. If he attaches all down, that's 11, and then I can block and just give the Gum Gum anyways. So I'll give Gum Gum regardless here, I think. I should have blocked 1K'd. Fuck. Whatever. Okay, that's fine anyways. Yeah, you're right. Oh my gosh, what a top deck. What a top deck. What a top deck. One K, 1K? Oh my god. What a top deck. Okay, but if he has a Don resting, I might be dead. He's searching for it. He's looking for it. I know he is. He's looking for the chopper. He didn't find it. He found Frankie. So I streamed once. In my live stream, there was a lot of people from America. But I think it's because I was streaming a lot later than this. I was streaming until like 2 or 3 a.m. So, what time is it? Time in US. It's 6:30 in the morning, so that's probably why I don't have any American viewers. Gum Gum first. I think here I can go for face over the Luffy because he has to guard regardless. There's no way he just takes this. If he takes, then I go 9K again. It's a face. Hello from the USA. Okay, I lied. There is one person from the US. At least one. Hello there, Tinaba. Ewi. Where in the US are you from? I can give 2-1 here, I think. 2-1. We probably get rid of Grab Blade here, I think. Right, I'll get Sanji into Lin Lin, into counters, and then I get rid of Grab Blade, and I swing this. You need to slow down when stacking it out. Right now, Grab Blade does F4. You should have drawn it from your search to ditch with Giant, draw 2-1Ks, instead you have to ditch Lin Lin. I see. There is a reason why I didn't do it though, but like at the time, I was stacking my deck, but I think you're right. That's up. So I just need to ask. Yeah, I need to play. I'm not playing too proper at the moment. We're gonna get rid of Grab Blade here, most likely. I think we Sanji first. Get rid of the blocker. Get rid of Grab Blade, remove the blocker, and then we go 8 and 7. Mainly because he didn't have a lot of 2Ks earlier, so I want to see what he has in hand.
If he doesn't give 2k, he gives 1k, 1k, or he gives Gum Gum Giant, then like I know he's kind of screwed as well. His hand is kind of screwed. Deep South. Yeah, mate, I'm not gonna lie. I'm not very good with the American geography. I'm gonna have to look that up. The term... Oh my gosh. The term is used to describe the states which were most economically dependent on... Okay, I don't really want to read that out, but generally, Louisiana, Mississippi, Alabama, Georgia, and then it cuts off. And South Carolina. Cool. Gives me a 2k, but I think his hand is messed up. I think his hand is messed up. Gives me the giant, which I expect. I believe that's his last 2k though. Unless he gets 2k from this. So he should let this go. Yep, cool. Alright. The game's over. Oh, he surrenders. Yep, but that top deck was kind of insane. See, I'm getting some free coaching right now from Kyo. Going first. I do get the God Thread. I don't really like this hand though. Because I like having Kata. Oh my god. Yeah. You might be right. Let me think. Was he on 1 life or 2 life? I can't remember. Oh, we get the cat out. That's good. He was on 2 life at that time. He was 2 life at the time. I'm just scared he would clap back and kill me, which is why I didn't do anything. I think he can ramp here. There is an argument here to not ramp, I think, because you can keep 1 dot up for gear 2. Because you really need 1 ramp, which I can play on 5 with God Thread. And realistically, he's probably not going to swing me that tall, which means I can just give 1k. Is what I'm thinking. So there is an argument there to not gear 2 to ramp, potentially. Fuck yeah, this is what I mean, because now I can't counter out of this. Which is a little annoying. It's fine though. I mean, now at least, like, it's not that bad. I can still play this, I guess. Oh my gosh, what is this hand? A bottom, God Thread, Thunderbagua. And the next turn, and hopefully I use gear, well, literally I have no raw counters. I can only gear 2 this turn. Between gear 2 2Ks, a life, and a blocker, you were safe. The board was 2 law searches and a 7k. Yeah, maybe. I say maybe as in like I think that's something I struggle with sometimes is like not knowing if my opponent can lethal on me, because like I get a bit scared sometimes when I'm running low on life and stuff, and then I miss, and then I'm scared that they will lethal on me. Like, one thing that I've been getting better at, which I still struggle with, is sometimes I'm scared that green players would drop Hody, but then I realize if they do drop Hody, I can still survive through all those hits. So I shouldn't be scared of dropping Hody, I should just be playing out bodies. What I mean by that is, like, I might be scared to drop
a 9 cost because then I only float 1 Don, as opposed to playing 8 cost Kata when I can float 2 Don. Fair enough. 7. What is Ivan trash? He has Van Orga, so I think I'll block it first. If he has Van Orga in hand and also a Dock Q, then he can use Van Orga, Dock Q and kill me. Doesn't seem like he has it though. I fucking hell. I need to give him another life. Like, this is really shit for me. This is really, really shit. I might just block because I really want to save my life points. I don't want to lose that much life. I think I can start hitting face here, honestly, because he's not dropping Van Augers or Teachers to KO my board. So I think I just swing face here. Damn, this dude had a terrible start though, which is great for you. Yeah. So because he's not playing to KO my board right now, I feel like I can just start ส swinging. วัสดีครับ เดินทาง Because เข้ามา usually สู่ I'm รอบ scared ท็อป 8 that, ครับกับ you งาน know, Grand Asia Open 2025 นะฮะ they กับ play รอบลัด stuff to แชม KO เปี้ยน my คุ board. นะครับก่อนที่จะเข้าไปสู่ในรอบไฟนอลวันพรุ่งนี้ครับผม And the next round is เห gonna ลือ start แค่ soon. ประมาณ3 เกมนะรวมเกมนี้ด้วยฮะ ครับ ท่าน ผ ผู้ช ม มจะได้เจอกันฮะ ก็จะเป็นรอบท็อป 8 ท็อป 4 แล้วก็รอบชิง รอบ นะ ชิ ฮะ งครับ โอ โดย เค ที่เราแค่เอา2 คนสุดท้าย A grab ไป play here would be แข่งขันในวันพรุ่ง amazing. นี้ต่อนะฮะ รอบไฟนอลในวันพรุ่งนี้ รอบไฟนอลจะมี By the way, this is not the 16 deck list I'm playing นะฮะ at แล้วก็จะมี tomorrow's Treasure Cup. เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ So I don't know why I'm even playing this จัด deck กรุ๊ป list. กัน กรุ๊ป แล้วก็แข่งกันในกรุ๊ป ครับเป็นการสวิตช์ราวในกรุ๊ปก่อนเป็นแบ่งกรุ๊ป A B C D แล้วก็เอาท็อป2 My ของแต่ actual ละกรุ๊ป deck list ไปเจอกันใน doesn't have รอบ 9 costs คัด anymore. ท็อปอีกรอบหนึ่ง ครับผม ท็อป อ่า 8อีกรอบหนึ่ง มันแน่นอนครับผม With บ that อกเลย said, who นะ knows, ยัง maybe ไง I'll ก็ change it. ติดตามในไลฟ์ของ Yeah, ไทย 10 ราย cost การ teach. เกมครับ That's ห too รือ slow. จะมา That's ที่ way งา too นเลย slow. ก็ได้ Doesn't มี matter. กิจ He กรรมให้ swings คุณ 7. มาเป็นส่วนหนึ่งในงาน swing เลย 7. I นะฮะ just block มี here. เด็กมาหรือไม่มีเด็กมาซื้อหน้างานเอานะฮะแนะนำกันอย่างนี้เลย เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นใครแล้วกับรอบท็อป 8 ครับผม จะได้คุณซูงอีกรอบไหมครับ นะฮะต้องดูกันบุรุษผู้เหมา Pressure แอร์ไทม์ tempest. อ่า นะฮะ ครับ ออกไลฟ์ทุกรอบไหม มาวันเดียวเล่นคุ้มเล่นโต๊ะเดียวเลยของไม่ต้องย้ายเลย แต่ต้องบอกว่าที่เขาที่ออกหลายรอบเพราะด้วยฝีมือเขาด้วยแหละ ครับ เพราะถ้าเกิดเขาแพ้นะเขาก็หลุด สกอร์ดีเลยที่ 1 ตลอดนะฮะสกอร์ดี เท่ากับว่าจะเป็นอันดีฟีฟเลยนะถ้าเกิดว่าใช่ไหม เรามาลุ้นว่าต้นหนของกลุ่มหมวกฟางเราจะเป็นแชมป์ไหมในวันนี้ ซึ่งนามิตอนเนี้ย Yeah, this is not even that bad. Like, I genuinely feel like I'm just ฟ้า gonna keep some ล้วน of these, ที่เห็นเป็นในไลฟ์กับ keep some of the stuff in ในส่วนของ the hand. อะไรอ่ะ กับฟ้าเหลือง ฟ้าเหลือง I can นี่จะเป็นชุด swing 7, 8, and then just play another blocker out or some shit. ก็มาดูกันนะฮะแต่บอกเลยว่าสีฟ้าเนี่ยไม่ค่อยมีใครเล่น Actually, no. I probably should. I probably should put on the bottom อ่า next ใช่ time. ใช่เป็นชุดของบิ๊กมัม โอเค เป็น ใน เกาะโฮเค้ก เกาะโฮเค้ก ครับ Just because I really want to look for my red ดัง rocks นี้ now ก็ and ถื maybe อว่า grab มาไกล blades. เพราะว่าได้ของเสริมอย่าง PRB 02ที่ได้เห็นในไลน์ Because he แล้ can ว play ครับ 10 cost Walker teach and then ได้ใช้ play out of Walker Burgess.ครับ He's KO playing out Burgess Burgess. He just ง่ายๆ trashed the คือนามิต้องการ Burgess. จั่ว He อยู่แล้ว found another Burgess, so. เป็นบล็อกเกอร์โอ้ก็แทนคุณลุงที่โม่1 ใบนะแต่นี่คือเติมมือแทนได้เยอะกว่าลุงอีก ได้เยอะกว่าคุณลุงอีกโอ้โห ครับ แต่ โอเค อาจจะ ครับ จ่ายเยอะหน่อยสีดง ได้ โอ สัญ เค ญาณแล้วครับ และตอนนี้ไปรับชมรอบท็อป 8 กันได้เลยครับ เจอกันโอเคครับเราอยู่กับเวสป้า Okay, let's focus on the game. ฟี่สเน็กแมน Let's focus on the stream. เล่นนามีครับ โอ้โหคุณซุงอีกแล้วนะฮะ ครับโดยที่คุณเวสป้าจะเริ่ม He goes ก่อน first, นะ plays Zoro, which is Long normal. Marco He's Don playing City into เลยนะ Blue Nami again. I ทีนี้ swear if แต่ Blue Nami ไลท์หรื wins, อไม่ I เอา will be. บล็อกเกอร์ออกไปเลย ครับผม I'll be so ไล surprised. ท์เวฟโดฟา I'll be นะครับ very, very เพราะว่ามี surprised. ถืออยู่แล้วจะยิงไปเลยฮะ ยิงเลยก็ ครับ ปั้ง ยิงเลยครับครับ Play God's Dread, แต่มาโก้ก็จะได้จบออกนะ KOs, ครับ and then 6, และ สโล ตี ตี 5,000 5,000 swing แล้วครับ 5, sorry. Draws 1 Dawn. ตอนนี้ก็คือคุณเวสป้าจะเป็น7 ด้งนะฮะ ครับผมอุ้ย โอ โอ้โห เคแล้วก็โอ้อันนี้ไวกันมากฮะ7 โอ้โห
หแต่ทิ้งเป็น ก็คือเทค ข้าวไปนะ เทคทั้ง2ฮิตเลย โอ้แต่ถือว่าเอาเรื่องนะเทค2ฮิตเลยเนี่ย ขายาครับ ขายา 2 ครั ที่ บ 2ครับอันนี้ He doesn't counter out of the แล้วว่า swing เท่าไหร่ไว onto กั the นมาก Zoro นะ Juro. Personally, I would give it a ไม่ไฟ 2K. ทิ้งครับโจ1ครับทิ้งแล้วก็ออกไปครับผ่าน เปลี่ยนมือฮะแล้วก็จะเล่นอะไรอีกไหมหรือปล่อยเทิร์นเลย แล้วเล่นเป็นลงนามิ2 ตัว Plays ครับ two ผม Namis in one อันนี้ time. เดาว่า That's น่าจะไป what คือ happened ตอนนี้ last เทค time อยู่ as well, 3 actually. ครับไลท์3 เอาละต้องดูว่าทางคุณเวป้าจะสแปมบอร์ดเพื่อมาตีตัดนามิได้หรือเปล่า กาวดงครับตอนนี้ของนามิน่าจะมา33ใบนะครับ ผมมาฮะตีไปครับ คุณลุงฮะ ลุงครับไม่ให้ทำเทคอีกรอบครับไม่งั้นจะกลายเป็นทิ้ง1 โจ 1ต แต่ ล ก็ อด ดีนะเหมือนเป็นบล็อกเกอร์ธรรมชาติก็คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ต้องตีหรือเข้าเลือด เหมาะกับการเจอคาแรคเตอร์ที่เขาลงไม่กี่ตัว ครับผม ซึ่งของทางซีฟาร์มเขาจะไปลงตอน9ลงทันจีครับแล้วก็ลงแฟรงกี้ลากแฟรงกี้ลงมาครับ อุ๊ยอันนี้เปิดสด Trying to finish my game off. โอ้โหสุดยอด หรือว่าเสี่ยงดวงไปเพราะยังไงก็มี9ใหญ่ตัวเดียวไปลงตัวอื่นก็ไม่คุ้มก็ลงเปิดสดเลย เปิดไปเลย สี่ยงดวง เผื่อได้บอร์ดเพิ่ม ยังดีที่ได้เป็นคาแรคเตอร์ครับ ครับผม ครับเมื่อกี้เปิดเล่นไป2 ชุดครับ แล้วก็คุณลุง 32 อีกตัว 32 แล้วก็กินข้าว แล้วอันนี้จั่ว2ครับเหลือ27ใบครับโดยประมาณครับ โอ้โหมือ แล้ว เพิ่ ผ่าม น เลย Plays วะ the Franosuke Okay, off Luffy, the 27ใบกับมือโอ้โหเยอะมาก ถ้าช็อตนี้ได้พุดดิ้งมาถือว่า off the Sanji effect, I ดี think. มาก เจ็บนะ เจ็บนะ I think Rush Luffy here is actually not bad because he can bounce Nami's back in hand, for example. ในไลน์หรือเปล่าก็ไม่รู้ คือตอนนี้น่าจะเคลียร์นามิกับลุงหมดเลย ได้หมดเลย นะครับจาก3ตัวนี้ แต่ If ว่า you're able to อันนี้หยิบมา bounce 1ตัวแล้วไว้ข้าง Nami's ล่าง back in หรือเปล่า hand, เพราะว่า that means you need to play them out in ก็ order ไม่มีใบ to ที่แก้เกมเลย get a free หยิ search. บลูฟี่มาเลยไปล่างหมดเลยครับ โอ้เราได้ตัวลัชนะฮะ I think here he should. Yeah, okay, I แล้วก็ just saw the 9 bomb เป็น actually. คลิปต้ง ครับ ตีเคลียร์แน่นอน เคลียร์น่าจะตีเคลียร์ I don't know ไม่แคนเซิลก่อน เอา หรือ แฟ เป รง ล่า กี้ตีเข้าไปฮะ เพราะว่าอาจจะใช้เวทยกคายักก็ได้ เป็นไปได้ครับไหนไงฮะ เวทออโม2 ใช้เป็นนี่ครับค้อนระฆังยางยืด ครับ อันนี้คือคาราคังกับการได้แค่ลีดนะครับแต่เมื่อกี้เลยใช้เพื่อโม่ไปเลย แล้วปล่อยให้ลุงตายเลย ครับผม ครับเพราะเมื่อกี้ของราคาเนี่ยกาด2,000เนี่ยได้แค่4,000ได้แค่ลีดเดอร์เท่านั้น ได้แค่ลีดเดอร์ นะครับ และในแบทเทิลด้วยนะ So it's all has gone ค up. รับนี่6,000คอส นี่ครับ แล้วก็ปล่อยตาย ครับ ใช้เวท He ลูก lets โวย Nami die despite using the rubber band คือเขาเกิด and นี่เลยผมว่านะ ครับ has ก็เพื่อรีมือระบายมือไปเลยตอนนี้เหลือ30ใบของ รี ลี ด ด มือไปเลย Okay. ประมาณ30ใบ เจอ นะ สีฟ้าเนี่ยต้องระวังคือพุดดิ้ง ถือมือเยอะๆเนี่ยไม่ดี ตีแรงก็ไม่น่ามีประโยชน์นะครับ ครับผม แต่ว่าสตรีนามิ10,000แล้วก็ไม่น่าใช่น่าจะตีที่ลีดแล้วจะปล่อยนามิตัวนั้นยังไง ลีดครับ ลีดครับไม่มีอะไรครับ ลูฟี่ฮะ ลูฟี่แค่ยกทิ้งไปเลย ครับผม ก้าวไปที่ลีดฮะแล้วก็ทิ้ง1ใบ ครับ ยก ผม แล้วก็ยกนามิขึ้น คา มื ตา อ คุริแล้วมั้งครับยกนามิคืน ก้าวปุ๊บปั๊บ ครับ ปุ๊บโม่ มี แล้วก็ 28ใบฮะ ทิ้งโอเค การ์ดอยู่โอ้แต่มือบางเลย28 มือบางเลย ใ กินข้าวต่อ ครับ โอ้โห เมื่อกี้เขาเติ กิ ม นข้าวต่อ โอ้โห Uses 2 Ah, pillars. That's ah, very, เขา very คือใครวะ aggressive. เนี่ยแล้วก็ผ่านเทิร์น สุดยอด เด็กเหลือ23ใบครับ 4, แต่ 2, 3, 4. มือเหลือ คุณรู้ได้ไง I see a Gion. 23ใบประมาณ A นั้น Gion is interesting because that means every time they use an event card, they have to trash one card from hand. แต่ว่ายอมมาคุณสมนี้สุดยอดจริงๆนะเทคแบบรับแบบเป๊ะปาการ ใช่ แค่จะปาก่อนที่เขาจะ บางอย่าง จบ ผม เลยอ่ะเขาเพิ่งปิดปุ๊บปาเลย บางอย่างผมยังคิดตามเขาไม่ทันเลยนะว่าว่าช็อตนี้ควรทำอะไรควรทำอะไร มีใบแก้เป็นกีออนแล้ว กีออนเอาแล้ว เอาแล้ว แย่ฮะ อันเนี้ย เมื่อ ลำบากแล้ว เมื่อไลเวทจะต้องเอามือไปไว้ใต้กองใช่ไหมฮะ คือไล่ทำเทคให้จบแหละแต่ว่าต้องเอา1ใบไปใต้กองต่อตอนนี้โหยากแล้ว ยากเลยแล้วเทคครับ น่าจะเป็นจริงใบเดียวนี้น่าจะกดอยู่เลยนะเขาเหมือนไล่ปุ๊บก็ต้องเอาเก็บโม่ไปเผื่อดามีไม่ขยับเลย Does play the Gion, which means that using events will be a little bit more difficult. I wonder if that's เป็น9 a นะ special tech card ทิ้ง for this certain matchup, or is it more of a tech card towards the ถ้าไล่ก็คือ the mirror matchup? เหมือนไปเติมเด็กตัวเองครับ ครับผมแต่ก็ Genuinely อยากให้เขาเลือด not sure. เมื่อกี้ผมบอก23ใบใช่ไหม ลืมแล้ว23ใบอันนี้การ์ดสดแล้วครับ
ไม่หรือนับนับอยู่ เลี้ยงหลุม นับอยู่ Once again ต้องเช็คหลุม these guys ไม่แนะนำกับมือใหม่เลยนะไปเล่นเด็กอื่นก่อน this Nami player is being asked to 20 play out ต้องช่ำอย่างคุณซุง or จริงๆนะ show off ลำบาก all เหลื his อ cards เยอะและ in ไลท์เหลือแค่ his หนึ่ง in his ก็ deck น่าจะเมื่อ ผ กี้ ม น่า ว่า จะห้า ไล ใบ ท์เหลือน้อยเกินไปนะฮะ รู้สึกรอบนี้ไลท์ไม่ได้ทิกเกอร์จั่วอะไรเยอะเลยนะฮะเป็นตัวยกซะส่วนใหญ่แต่มือมี or maybe that's something that he wants to do himself just so that he can find out what cards are กับ23ไล่ครั้งนี้ไปก็เหมือนกันนะถ้าไล่เวทที่ไม่ใช่ what cards are in his life and stuff like that อัน potentially นี้ is Nami about to win this tournament ไม่แน่นับ maybe 4 maybe ไม่ใช่ honestly น่าจะมา18 ใบ ครับผม นะฮะพอดีมันกติ there is genuinely a possibility this guy's beat 8 ใบบน few matchups that ต้องบอกว่า Blue Nami should เสนาธิการ lose มา to นัดนะฮะ Gion Tech is wild ยากมาก yeah it is Gion นะ pretty ขวาง wild I've never seen that being played in Blue แต่ละ Purple ครั้งนะฮะ Blue Purple เขาจะ Luffy ใส่ไว้เจอนามิโดยเฉพาะเลย เผลอๆใส่กันทั้งประเทศเนี่ยประเทศไทยเนี่ยเพื่อป้องกันคุณซุงนั่นแหละ อันนี้นั้นดูจากสภาพน่าจะมอบแล้ว ใช่ this guy takes his last life and there's still a lot of cards left in hand เพ so ราะว่าด้งเปิดแค่ หรือเปล่า I think this is definitely a swing you have to swing this หรือจะปล่อยเทิร์น swing 6 perhaps swing 6 because they might have 10 น่าจะ18 ใบจะโม่ยัง you ไง can swing 6 with Frank Nosuke or for Nosuke put 2 Don and you've still got 4 Dons you can swing 6 10 ผมว่าไม่ไหว in case they use what do you call ไล it ท์ไม่ค่อยเป็น the ใจ white ด้วยผมว่า state ครับผมคิดเทคไลท์5 ใบเป็นทิกเกอร์แค่ 2 ใบมั้งที่เกี่ยวกับการจั่ว ครับ การดเมื่อกี้รับหมดเลย and if they don't they still have to use ยาก 1 to 2 Don to counter out of that and then the 10k swing ยากจริงนะ they would have to use 3 Don probably to counter out of that which means they will lose 3 cards probably in hand คิดหนักครับ 2-3 cards in hand so I definitely think you swing here no matter what เพราะว่า and Gion as well because they have to trash card from using events เหลือแค่6 ดงใช่ I ไหม think that's how it works right let me just double check how it กัน works ได้เนี่ยคือโม่เยอะ Gion ครับ แต่ก็น่าจะตีนะฮะเพราะว่าเขาไม่ได้ใช้ลูกโป่งของลูฟี่ด้วย ไม่ได้ขย่งด้วยลูกโป่ง ครับแล้วดงเปิด Gion แค่ OPTCG 4อาจจะกันได้ฮะแต่ว่าจะส่ง OP สภาพ 06 ไหน card ให้เฉย when your opponent activates an event your opponent must place 1 card from their hand to the bottom of the deck อันนี้5ครับ bottom of their deck รวบ I thought it was trash it's bottom of the deck wait that's such a good card ไหม surely Blue Purple Luffy wins this if they don't win this with a card that literally bottom decks one of their cards per turn โอ้ I don't know man มันมีตัวหนึ่งนะเป็นไม้ตายนามิได้นะ Blue Purple Luffy has to win แต่ this ว่าที่ surely 3-4 เกมไม่เห็นนะฮะ ผมไม่เห็นใครใส่ด้วยแหละ แล้ว ผ่า ผ่าน น แล้ว เธอเลยครับผม ผ่านเลย and he doesn't swing again I don't understand กะตีแรงวิบ unless he's got 4 costs putting in hand and he just wants to putting in which would be a pretty good play honestly putting he's got such a big hand ตีให้เขาออกไปใช้ไปเลยหรือเปล่าไม่แน่ใจอันนี้นับการ์ดบนมือ what's that like 4 5 6 7 8 9 10 cards in hand ยังไม่โดนพุดดิ้ง that would basically mean you're putting 5 cards ถ้าคุณเวสป้ามี back into the deck จุกเลย and then Gion will have to remove another card ที่จั่วมาทั้งหมดนี่คือ so yeah I think it's game ในขณะที่บอร์ดคุณเป็น I think it's game if you can get rid of this รอพุดดิ้งเธอหน้าเปล่าการ์ดเยอะ Marco as well เลยอันนี้เปิด5เพื่อหาลูพุดดิ้ง ครับ อันนี้ or just rest it with Usahachi it's probably game you've got Usahachi there ที่นึงคือลงนามิ in the top 4 ได้อีกรอบ in the top 5 I จะเป็ mean น5แล้วก็เหลือ he's gonna put the rest on the bottom ข้างล่างแล้ว ข้างล่าง draw for his turn ก็ได้การ์ด 2,000 ครับเป็นแฟรงกี้ ครับผม and then he is most likely gonna play that right away เมาโก้บล็อกได้เวฟหนึ่งจริงๆนะแต่ว่า also allows him to use the เลยกลายเป็น Akos Sanji effect I've been seeing Akos Sanji played not Sanji Akos Luffy being played a lot more in this last chance qualifier tournament so I'm very curious as to why that might be อาจจะเป็นตีก้าแล้วมายกเมาโก้10,000นะ he's starting off by attaching 2 Don to the Luffy 3 Don to the Luffy what มันดูดไม่ได้ครับ oh because you can bounce I guess you can bounce the Marco back in hand with the Luffy maybe that's the tech มือก็ยกไว้ง่ายๆนะ
10 เท่าไหร่ 4 ด้งนะฮะอันนี้อยู่ที่มือ 4 ด้ง That has to be the check. 12 ครับ He's bouncing the marker back in hand. Trashes 1 card. ยกครับ What does he trash here? Trashes 9 mom. นำฮะยกไป Bounces that back. 2 ลีด He doesn't get to attach a don. 8,000 But how much is that? หนึ่งใบ That's ปุ๊บ 1, 2, 3, 4, 12k to หนึ่ leader. งด้งตั้งอยู่ 6 นะ I ฮะ think you only need to ด้ง attach เท่ากับ 11, ได้ bro. แค่ 12,000 I think นะ 11 ถือว่าบวกได้แค่ is a better attacking ถ้า number ตี than 17,000 12. ยิบดึงก็คือได้แค่ 17,000 ใช่ Building stick draws 1, goes up to 6k, so he needs, what's that, 4k, ขออีก 7,000 ใช่ไหมแล้วเก็บ 4k, ไป 2k, 1k, I guess. จากเทกิออนฮะไล่เวล Is that right? 4k, ใต้กล่องได้เก็บ 4k, sorry, ไป yeah, 4k, 2k, 1k technically, but probably a 4k, ครับ 4k, ขออีก 4k. 7,000 นะโอเคนี่เป็นไล่ต่างสติ๊กครับ เอาไหม อะไรไป Sparta ตามก่อนนะ เดี๋ยวเสิร์ชก่อน Searches เรียง top, well, checks top 3. ปุ๊บ ชุบ อันนี้ 2,000 นะเหลืออีก 5,000 นะ โอ้โหเรียง สลับเรียงกับวาง แล้วเรียงเร็วมาก เรียงเร็ว ผมยังไม่ทันมองว่าเป็นใบอะไร The game's over. ได้จั่วต่อ The game's over. แต่นี่ แต่ด้งจะหมดแล้ว 4 ครับเหลืออีก1ด้ง 4,000 Sure. แปลว่าน่าจะ Trash one น่าจะมอบแล้ว ครับผม ก็ยังเหลือเวฟใหญ่อีกชุดหนึ่ง Trash ไม่ two เยอะมอบแล้วตี9ตีรวบครับ Yeah, ครับ it's ผม over. จบเกมครับเป็น Finally, ของ finally, Blue Nami has been knocked out โอ้โห of top 8. Alright, so we definitely have a top 4 going into ท็อป4 ครับ นะฮะ the Grand Asia โอเค Open ก็ last chance จบกันไป qualifiers. นะฮะเป็น So for the ชนะของ people เรา that are tuning เรา in เกือบเห็นงาน now, นี้ต้นหน top ตี 2 ตายแล้ว at the last chance นิดเดียว qualifiers ว่าโอ้โหเขาแก้เกมได้ดี qualifies เก่ง for กับเพื่อน Asia, มากครับ sorry, Grand ครับผม Asia โอเคพักกัน Open สักครู่เดี๋ยวไป Finals. พบกันต่อใน And รอบท็อป top 4ครับ 1 out of 16 players that qualify for Grand Asia Open Finals goes to Worlds. So right now they're going into top 4. If you win top 4, you can qualify for the Grand Asia Open Finals. And it's there where if you come top 1, where you to qualify for you to qualify to Worlds. So that's currently what's going on. I wish these were best of 3s like in the West, though. They're more entertaining to watch when it's best of 3. Anyways, I wonder if the reason why the 8 cost Luffy is being run is because of the 4 cost Marco in Blue Nami. That's the only reason why I can think of it being played more, because what decks would you even need that for? I guess Rayleigh, because Rayleigh has a lot of 4 cost and under, but then like it's just not good. It just doesn't seem that good for Rayleigh. I don't know. And Rayleigh's not even that hard of a matchup for Blue Purple. So I think for now I'm just gonna assume that it's a tech card for Blue Nami, but I mean Blue Nami is surely not that. Or actually Mirror as well. Mirror means that you have to remove 1 card from hand, which can be annoying. Alright, I guess we will go back to playing this. So we will stream. 1 second, let me put this here. We will. Where's text? We will stream top 4 when that begins. That is what we're gonna do. Alright. Quick join. Just testing. Going second. Adding Luffy wouldn't have his balance. Well, clearly it's failed a lot in the West, so we'll see how that goes. Oh my god, what is this hand? Guys, the opponent doesn't know that I have no counter in hand. If swing 6, I'm gonna have to take it. But I don't think he will. Yeah, he's probably gonna develop something. Plays at a Burgess, which I don't think is the right play, generally, but I mean, there's not much he can do, so. He draws a stronger.
Oh my gosh, what is this hand? Do you guys see this? What is this hand? And I mulligan for this, by the way. 3 Sanjis and 2 Linlins and a Gum Gum Giant. I have nothing to play out on 8. I have nothing to play out on 8 on. Oh my days. Trash to Shiryu. It's 3 cost KO one, right? Yeah, it is. 3 cost KO. He's probably trying to counter me. Yeah, I'll take this. He's gonna... Oh my gosh. Yes. He's probably gonna play a 5 cost Kuzan. This is actually a joke. What is this hand? I don't think I've seen a worse hand than this playing Blue Pep Bluey. This guy's probably like, what is this guy doing? I mulligan, man. I mulligan, and this is my freaking hand. Any 6k swings right now, I have to take. It hasn't. I'm just hoping I get a cost category. I really need a cost category. He's gonna swing 6 and he's like, shit, why is this guy taking all the 6k swings? It's because I got no counter, man. I've got no counter. I have to counter that as well. He's got double Burgess. Oh god, this is tough. This is really tough. I guess this. There's no way you're gonna defend the Luffy, man. Just let it die. What are you doing, bro? Alright, let's play out a 9 cost lemon and pass turn. We might have stabilized somewhat because we have Gum Gum now, I guess. Fandor Karibo. I'm gonna Gum Gum this, which might seem a bit weird, but I think it's not bad of a play. You can find the original stream on Facebook. It's under Thai Bandai. Yeah. It's like Thai Bandai Games or something. I can try to look for it for you. Give me a second. I got the link. It's the original stream on Facebook. I only knew about this because my friends told me about it. Oh god. Hold on. Okay, we definitely swing here. He's gonna block. He's gonna block, and then we grab like this. Oh my god. Dude, this is so shit. We're probably gonna lose this, honestly.
But I mean, that's fair, given how bad our draw is. Okay, 2 and a 1. This is really bad. Where are our event counters, bro? We need Gum Gum. We don't have it. Dude. 4-3, so it's 2 costs. You need stronger probably, or black hole. Yeah, that's fine as well. Try stronger, sure. Let's just check our 2k counters used. So we use 1, 2, 3, 4, and we got 5 in hand. I'll definitely take the Gum Gum, which we've been lacking for a little bit now. So we'll grab this. Sure, I'll take that. So we'll do... I'll do 7 into 5. That always goes through, and then we'll just play Kata. And hold on, let me just check the... Okay, it's not ongoing at the moment still, so... 7 plus teach. We'll Gum Gum. The only reason why we're Gum Gumming is just because I want to cycle some of my cards. Oh, this is not bad, honestly. I'll take those. You can sing 6, 8. The only bad thing is I know that we don't have Gum Gum Red Rock for a while because it's on the bottom. We can swing 9 here, which always goes through, and then we play another Kata. Oh, I swear we win this. Plus teach. Sure. Sing space, we go gear 2. Okay, we'll give 2k. That's fine. We'll take this. Bottom, the rest. We'll go 8 lead first, because if he blocks, then it's good for us. He blocks, so we can go 6 lead, probably. 6 lead. Do we go 6 lead? Do we clear board? We can 7 lead play Nami. 2 Donna, 3 just in case. We can go 8.
If it doesn't find blocker, then it could be open. Or cruise on to play out a blocker. Okay. Okay, sure. Is it blocker? If he has one cost Caribou, then he might win. What? This doesn't work. Oh, it's for full alert, right? I was like, what? Dot Q. Okay, that doesn't work. Okay, yeah, I won the game. Somehow we won, despite having that kind of hand start is insane. We're still just waiting for it to begin. Reiju. Oh god, what is that? Those spells will at least be useful later on. I don't know if you go first in this matchup because doesn't Reiju want to go second? I don't know. Reiju wants to go second, right? I don't know. Gets an Ichiji. Reiju. Swing 7. Give him 2. What the fuck? I didn't add a fucking dot. I'm conceding because I didn't fucking add a dot. I misclicked. I think I pressed to not add it on for some reason. That was a bit silly. It's going first. Oh, I should have mulliganed. What am I doing? What am I doing? This is a good first hand, I think, but I shouldn't have done that. If he has Frankie here, I'm screwed. You do not have Frankie. Oh no, fuck's sake. Fuck's sake. Is he trolling? He's trolling. What? This guy's trolling. So much more regional testing. My guy didn't even use going Mary. This is why I said Bond play was a mistake, because whatever he plays out, if he has going Mary, right, he just plus 2 cost. So I needed a mulligan there so I can try to get Zorajura instead. I think that's not bad. I'm gonna keep it. I don't have Kata, but I have Zorajura, and then I can play God Thread on 5 as well. If he plays Frankie,
4กับงานแกรนด์เอเชียโอ Or เพน blocker 2025ครับผมกับรอบ Sorry, ลา Jiro. แชน I คอ can ลิฟาย KO นะฮะ ครับ ทำไมถึ which ง would be สำคัญ pretty ครับ good รอบนี้คุณนานา once เจฮะ เพราะว่ารอบ it's on นี้ the จาก second 4 turn. คนจะเหลือ 2 คนแสดงว่าการันตีว่าโควต้า 2 คนที่จะได้แน่นอนแล้วถ้าจะชนะรอบ ใช่ นี้ I don't want ต้อ him ง to ชนะ find his รอบนี้ pieces ครับ early. เพื่อจะได้สิทธิ์รอบลาแชน Looks คอ like ลิ this ฟาย stream is เพื่อ about to เข้าไปสู่ start though. การแข่งขันรอบชิงในวันพรุ่งนี้ครับผม นี่ครับกับรอบ เอาละฮะ วันพีชการ์ดเกมแกรนด์เอเชียโอเพน2025 ไฟนอลนะฮะในวันพรุ่งนี้นะครับ ครับใครจะเป็น 2 คนสุดท้ายนะฮะจาก 16 คนทั้งหมดครับ เดี๋ยวสักครู่มาดูกันแต่เหมือนจะว่าจะเป็นลีดสเน็ก สเน็กแมนทั้งคู่นะเพราะว่า 4 คนที่เหลือคือเป็นสเน็กแมนหมดเลย ก็ตอนนี้ท่านผู้ชมทางบ้านก็จะรู้แล้วว่าลีดอะไรที่เขาเล่นกันอยู่ ครับ นะตอนนี้นะฮะเป็นอะไรเป็นเมตาก็คือ ครับ ทั้งไทยทั้งเทศทั้งต่างประเทศอะที่เอามาเล่นกัน ครับ นะฮะ แต่ข่าวล่าวงในพรุ่งนี้เรามาลุ้นกับ Plays การ Zoro on 13 form. นี้และกับการแบนลิสของวันพรุ่งนี้อีก อ๋อ ที่สปอยคร่าวๆ พรุ่ ที่ ง ได้ นี้ ยิน พรุ่ง มา นี้ Wish ทางญี่ Pyo ปุ่นจะ was มีประ here. กาศ I actually did not hear เนื่องจาก him เป็นวัน which พี is ชเดย์นะฮะ fine. โอเคจริงๆเริ่มวันนี้แหละ But I แต่ว่า told him วัน personally นี้ Surprise เป็น ก็ การ จะ ฉล เปิด อง with ของ the วัน green ครบรอบ purple Luffy 28 matchup. ปีซะส่วนใหญ่นะครับ ครับพรุ่งนี้แหละจะเป็นอะไรจะเป็นท่านอิมอย่างที่คุณอนัทว่าหรือเปล่า ครับ เดี๋ยวยังไง ลุ้นกัน รอ ในวัน คอย พ พ รุ่ รุ่ ง ง นี้ นี้เดี๋ยวเราจะคอยอัปเดตให้ในไลฟ์นี่แหละ ครับ ติดตามไว้เพจไทยบันไดการ์ดเกมนะฮะ ครับ มีข่าวสารอะไรก็จะมาแชร์กันนะฮะ Just playing so เราจะได้ slow, รู้ว่า man. แนวทางว่าเราจะเล่นลีดอะไร It's like จะควรเก็บ Gangnam Jack Gatling. การ์ดอะไรใบไหน เปิด Since 5. Good on กล่ you, องอะไร bro. Good ประมาณ on นี้ you. ครับผม เปิดเล่นหา ก็ การ์ดเก่ามารอเล่นในลีดถัดไปนะครับ เพราะอีกไม่กี่สัปดาห์แล้วประมาณ 3 สัปดาห์ ประมาณไม่ถึงเดือน2 สัปดาห์เพราะว่า24 25 ใช่ 25เพราะนี้ ครับ ที่9แล้ว ตอนนี้รอไป1 สัปดาห์แล้วของ ครับ เดือนสิงหาคมนะฮะ ครับ ปลายเดือน8ก็จะได้เล่น OP13 กันอย่างเต็มที่นะครับโอเคสเน็กแมนจะยังเล่นได้ไหมผมว่าเล่นได้นะฮะและตอนนี้รอบท็อป This guy also didn't have ไปรับชมกันเลยครับ Sanji pudding. เชิญเลยครับ Okay. We're getting into it. We're getting into it. Let's go. 2025 อีก This ครั้ง can นะครับผม wait. ไป We don't care มา about อยู่กั my บเวส game. ป้าครับ Let's ได้ go. เล่น Monkey So it's gonna be a D. blue, Luffy purple Lion Luffy Luffy in the อ่า semifinals in terms of a mirror. ขอเรียกคุณไลอ้อนแล้วกัน คุณ Interesting. ไลอาร์นะครับเล่นมาร์ Interesting. ดีลูฟี่สเน็กแมนเหมือนกันฮะตอนนี้อยู่ช่วง เหมือนกันเลย เซตบอร์ดเซตการ์ดกันอยู่ตัดการ์ดกันอยู่นะครับ แต่อันนี้แปลกอย่างหนึ่งผมไม่เห็นเลลี่ขึ้นมาเลยนะ โอเลลี่ ปกติเลลี่นี่เคาน์เตอร์เด็กนี้พอสมควรนะฮะ ไม่แน่ใจอาจจะไปเจอโซโลหยุดเกมไปเปล่า ใช่ เดี๋ยว โซ จะเจ โล อนามิ ก็ไม่เห็นเล เรื่อง ลี่ นี้ ก็ คุณ ไม่ ซุ เห็น นเมื่อกี้ กวาด หยุดกวาดเรียบไปก่อก วาน ดเล This ลี่ is หมด my เลย bread and butter, the blue purple Luffy mirror. เอาฮะ I actually genuinely think my blue purple Luffy mirror is very good. ไลอันเริ่มก่อนนะฮะแล้วก็คุณ So on the 2-don turn, we have a 4-cost Bond Clays, a 5-cost Zoro, sorry, not Zoro, but 5-cost God Thread on the left-hand side with Vespa here. 9ล่างมัมก้าเท่าไหร่เพราะว่าอยู่บนมือ โอเค โอเคเซ็นไลน์เรียบร้อยแล้วครับ เข้าเทิร์นของคุณเวสป้าครับ2 ดงโอ้โห นี่รอจับเวลาครับให้สัญญาณกับ ยังไม่ได้เริ่มแข่ง ยังไม่ได้วางไลน์เลย ครับผมขอโทษทีฮะ พอดีเห็นวางไลค์กันแล้วไม่วางดงกันแล้ว โอเคครับ1 ดงครับ And so the game begins. ผ่านครับ Ryan KYH. The winner of this match will มี be อะไรแล้วไหม going to the Grand Asia Open ต้องมี Finals อย่างใดอย่างหนึ่ง at, for a shot at ท่าน landing ลีด a น่าจะโซโลนะ slot at Worlds. Mr. Toxic, UP Luffy gone next หา week. เป็น Possibly เวทตัวขวาแล้วเกียร์2ครับไปเลย Possibly. โอ้เท่ากับเวท Starts with a 6k swing. He takes that swing, as you should in the mirror generally, and then he uses gear 2 to ram 2 forward on. เพราะกลัวเผื่อโดน Starts off with a 6k swing as well, โอเคครับโอเคลง and ครับ then plays one 15 clay, ดงครับ as 15 expected. ดงผ่านเทิร์นนะของคุณไลอันก็จะเป็น So here, Luffy, let's see what he does ดงครับ on what would be his 6-don turn. พอแรม He มา could either be playing like a ball and clay, maybe, or if he has 2 gear 2s, he can triple ramp, ไหมครับเป็นแปด or at least a gear 2. แต่คือข้อเสียคือเขา Might จะยัง triple มี ramp เคอยู่บนบอร์ด ไม่ครับ7,000ลีดฮะ 7 ลีด I think UP Luffy will get banned, though, แน่นอน ได้เกียร์2 but it might not, you know, it might not. บอลเคออกไปเลยไม่ใช่บอลเคเหมือนกันฮะ ถือบอลเคอยู่ แต่ก็จะเข้าที่7 ดงนะฮะ So here, we need to be a little bit careful here on the left-hand side, because he has 2-don up, which means that if we hit him, หรือเปล่า with, I think you just God Thread. Just play it safe, God Thread, and just pass turn. เปิดปุ๊บ
I think you don't have to hit here because they have 2 Don up, which means that you'll ramp them to 8 Don. เหลือแค่2 ลงน่าจะผ่านเลยผ่านครับต่างคนต่าง And that is what Vespa, this player here, does. He just passes turn. เพื่อรอเข้า Now Blue Purple Luffy has 9 Don. Probably plays Big Mom here, puts จะลง the 9ไหมฮะติดโอเคเลย swing 6 first, and then play 9 cost Luffy, sorry, 9 cost Mom, putting the ไม่ได้นะ bomb clays at the bottom of their life ยังไม่เข้า8 ดง and healing 1. เฟส I think that's the ideal turn พั here. นลีดแล้วก็9อีกตัวหนึ่งครับพันลีดเนี่ย 6,000 ครับ โอ้โห ตีเข้าไปเลยนะ I'm a purple player and never played Yuffie Luffy, even though I set up for the deck months ago getting my โอ้โหไม่มีขอบ Sanjis. เลยนอก ใช้ จาก มา ไม่ กัว อ่า ครับ ไคโดครับขาด4,000นะลองบิ๊กมัมฮะ Yeah, that's fair enough, มี man. บอลเคไหมครับ Well, what do you play then instead of Blue Purple Luffy if you're a purple player? เวทไคโดเลยครับ ครับ ไปข้างบน He puts ค it รับ on top. Honestly, there's an argument for putting it on top because it acts as basically a 1k counter. เพราะว่าไม่ Once ใช่ you've ทีเด็ด ramped ขาด up, นะ you ฮะ don't really need โซฮัจิฮะ you don't really need it for anything else. โซโลจูโร่ฮะที่หยิบได้3 ใบฮะเราจะหยิบกาด 2,000 หรือ เล่ เล่ น นล็ ล็ อ อก ก ครับ ก็ดี So the advantage of being the player to go first, as in the Blue Purple Luffy mirror, is that you can play a แต่ character ไม่มี first นาฬิกาเลย before ว่าเธอนี้ your เวสป้า opponent, น่าจะลง right? Because if you go firstครับ on your 8 Don or 9 Don, depending on if you ramp once or ของ twice, ไลอ้อนยังไม่เห็น or even 3 times with Barglar ยังไม่ sometimes, เปิดแต่ยัง right? ยังไม่ You ขึ้น can ซันจิ put a character on the field first. Whether that's an 8 cost Katakuri if you ramp ขอบ once, คุณเวสป้า or a 9 cost Mom if you ramp twice. So that is sort of why เอา you ซันจิมีแต่ว่าเมื่อกี้ prefer to go ไม่ first. ตัวเล็กเลย อ่า And obviously the left hand side, if you go second, you do usually get to use your leader effect first, usually. But น่าจะลงบิ๊กมัม with that said, if you use your leader effect first, you might not be able to find 9 cost Luffy into another big body. If you do, ตั้งแต่ด้านเซ็กทิ้งเซ็ก and Ryan ไม่ doesn't ไม่ได้ใช้ then you could be you'll start to fall behind in terms of characters played. But going first typically means you get to play a character first, which is ยังไม่จำเป็น usually quite important. เก็บสเน็กแมนไว้เป็นตัวใหญ่ไว้ก่อนเผื่อแบบ ไล ไม่ อั ฝาก นจะเรียงอะไรเอา Only yellow กลับ kid because I don't have มา Cavendish for Law and Kobe isn't that ไม่ได้ strong. เก็บสเน็กแมนไว้กันบอลเคลง Fair enough. I actually want to play G-White Law วางล่างนะ and Bonnie as well. I want to play a bit of green, but I don't have Cavendish. Well, I have Cavendish, but I only have one. ไว้บนเหรอครับ So I'm trying to get rid of it, trying to sell it. จะไม่รู้ครับ ครับผม แต่ว่าซันจิก็น่าจะไม่ทำงาน Waiting for PRB reprints, and I'll play Zoro when that comes out as well. When OP12 comes out, I'll play Zoro. 9,000 ลีด And after PRB, I'll probably be playing some like random ไป decks เวียนเลย in the meantime, just 9,000 having fun. ลีดนะครับ โอ้โหแต่ก็ I believe the Australian Sydney Regionals is also in OP12 แต่ว่า format. เราจะไม่เห็นซันจิลากแน่นอน Oh, I just realized I've been leaving this guy hanging, but I don't really want to play right now. I'm just going to และ focus ไล่ on the แป stream. ดครับ แต่คาตาเขาที่ผ่าน คาตาคุริแล้วก็งัดบิ๊กมัมขึ้นมาแล้ว Raw plays the ผ่านเลย 8 cost ตัว kata เนี้ยผมว่า and has 2 เด็กมัน on. เยอะนะ ยังเหลือบิ๊กบัมคาตาโอ้โหมาอยู่ตรงนี้ Again, we มา see the ตรงนี้ Gion เกือบไม่ได้ on the Vespa here. เพราะสเต็ ยิ ป งได้ กี ยิง ออ ได้ น อยู่ If he has a big body in hand already, then I think this is a very simple decision. You just take a gear 2 and put it on the bottom. อ่า เกือบ เจ็ด ไม่ เกียร์สอ ได้ ง แต่ถ้ากับว่ารอบนี้ He's เรา reordering ไม่ได้ his แล้ว counters เปิ on ดหน้า top, ถ้า which เปิด means หน้าเนี่ยเปิด oh, ของใหญ่เลยครับ หาฝั่งหมก he ฝั่ง does ไม่ put เจ it อ on top. Okay. I was thinking that because he's putting his counters on the top, I'm assuming he's putting it on the bottom, but I guess he's อ not. อกมาเป็น10 ดงฮะสำหรับคุณเวสป้า ครับ โอ้โห พันลีดครับ ตอนนี้เลยไม่ค่อยมีใครเล่นสีดำกันแล้วนะฮะ All right. รถจิ Let's see what he does ผมว่าสเน็กแมนเนี่ยโอ้โหค่อนข้างวาลูสูงได้มือเธอละใบยืน 6,000 ด้วย ลีดตีของพันครับ So my question is, why are you not playing Purple Luffy? Because Purple บ Luffy's ล็อกเลย pretty good. 9,000 Still ที่ Like it still does pretty good into Blue Purple Luffy, I think. อาจจะใช้เวทเปลี่ยนมือไปเลยอ๋อ Plays the Barglar here, counters out. จังหวะสวย Plays นะ Sanji. Oh, he had Sanji. Okay, I didn't realize he had Sanji. เพื่อเซตในการลบ Obviously, if he had Sanji, obviously you play Sanji Kata. That makes a lot of sense. โอ้น่าเพราะหนึ่งมีคาตาทำให้แบบคืนด้งจากการที่บิ๊กมัมจะกินด้งเป็น1 ด้งอยู่แล้วทำให้เราใช้ I think this is a really good match to watch because if you มันการมีแค่โซ it's a really interesting match to watch because you can learn how he's actually using the Gion แต่อะไรนะที่ in this mirror matchup because I think it's mostly for the mirror. It's just a tech card for the mirror. คุณ
Personally, I'm not a huge fan of it because I think the blue purple Luffy list is already really tight. So I think it's very difficult to fit in Gion. I don't really know what he's cut out in order to fit it จะ in. น้อยลงเรื่อยๆเพราะดูจากมือที่เราเห็นกัน ครับ 6,000 ลีดเดอร์ครับ Maybe in Asia you can cut down on Gold Thread and Bagwas because there's less aggro matchups, perhaps. แล้วเกียร์2กัดไม่ได้ ใช่ อันนี้น่าจะกัดมือ แต่คุณแลนมันจะอยู่ที่คุณแลนจะไม่รู้มือคุณเวสป้า ครับเพราะว่าเวสป้าน่าจะกัด1,000ให้ปลา 2,000 ครับ ให้อีกยอนให้โอซาจิ แถมไปเลยฮะ ครับอันนี้แล้วก็จะเป็น 8,000 ที่ไลท์แล้วก็บิ๊กมัมก้าที่ไลท์แล้วก็ค่อยเอาคาตา8บล็อก ครับ ครับ 8,000 ที่ลีดเดอร์ครับ Uses the gear too. Now he's got one more 9k swing. ครับบิ๊กมัมก้าแล้วน่าจะตีแล้วน่าจะเอาการ์ดหรือเปล่าเมื่อกี้ไล่เกียร์2ไปแล้ว คาตาคุรินี่อยู่กับเด็กไหนก็อร่อยจริงๆนะฮะสีม่วง Block 2k. บล็อก Yep, that's probably how I would play as well. I didn't realize Gion was a 2k. Hold on. คาตา8 โอ้โหไม่มีซันจิ เปิด นะ สอ ฮะ งดวง งัดหมดแล้วบอกผ่าน Gion is a 2k. บิ๊กมัมก้าครับ You know, there is a possibility you could reduce the amount of Sanji blockers and Usohachis perhaps to fit that in. ถือว่าน้อยนะฮะ แต่มันก็มี Perhaps แอบเสียวๆลุ้นๆ But that's not a searchable 2k off your leader ยังดี effect. ยังหยิบได้ ครับ หยิบไม่ได้คือเสียหายหลายแสนเอาว่าอย่างนี้แล้วกัน ช็อตนี้น่าจะหยิบโอโซฮาจินะครับ โอ้โห แต่ไม่ เพราะ มี มือไร้ขอบ And then ends the turn by playing Kata. ก้าแล้วอาจจะหยิบโอซาจิแล้วลงไปเลยก็ได้ I think definitely the last swing should have been 10k swing because then you would have to give 2k 1k. ต้องไว้ข้างบนแต่ว่ามันกลายเป็นไร้ขอบหมดแล้วเราไม่มี Unless there's a reason why he's floating 2 Dawn, because last time he floated 2 Dawn to use Thunder Bagua. ถ้าผมเดานะ So perhaps he doesn't have Gum Gum Giant มี or แล้วมีเบคกัมเป็น or something like that. But I think it's better to swing 10k there at the end because he still has blocker, which means he's likely going to use the blocker to block in 2k in the last swing. So I think ปึ๊บปึ๊บ he should have swung with 10k so that you have to give a little bit more counter on that last swing. Again, it depends on sort of what Ryan has here in terms of ผมมันไม่เห็นกินกันโตอะเนาะ counter events. ตัดสินใจยากว่าจะหยิบแล้วไว้ข้างล่างหรือเปล่าโอ้โห เกมศึกชิงสิทธิ์นะครับเพราะว่าสะดุดรอบนี้คือไม่ได้ ใช่จะได้แค่รางวัลแฟกชิป ครับหยิบยูโซฮาจิครับเลือกเขาเนี่ย เรียงครับ เรียงไว้บนหรือล่างครับถ้าไว้บนเนี่ยมันก็คือจะไม่มีขอบยาวเลยนะฮะ ใช่ คือผมไม่เห็นอีกใบหนึ่งแต่รู้ว่ามีพุดดิ้งมีขอบแต่ที่เหลือมันเป็นบิ๊กบัมก้ากับคาตา8มันจะไม่มีขอบเลย ใบบอร์ด ใบบอร์ดและไม่มีกินกันโตเปลี่ยนมือมันเสี่ยงที่จะไว้บน So Vespers, he's still currently in ดู his นะฮะตอนนี้ไล top ฟ์ five สาม search, ติ่ I ง think. นะฮะบอกเลยว่ายาวๆครับเกมนี้ ครับ โอ้โหต้อง He has been บ้านนะ pondering for a while now. จะเป็น Wonder what ผมว่า he's หลายคน thinking นะ about, what he's เอ trying เลี่ยว to นะกลับไปดูคลิปวันนี้นะกลับไป search จัด for, เอ็กแมนมากันหมด etc. หาการ์ดยากอยู่นะเพราะใช้แต่ไม่ยาก ตอน มาก นี้มีเพย์บีแล้ว Puts it on the top. ไว้บนครับจวนหนึ่งใบช่วยหยิบ ใจดีใจดี Leaves one บิ๊ก Don. บัมก้าอีกชุดหนึง So what is that? That's 6 and 4. ซันจินี่ Maybe looking for a Red Rock angle, perhaps, ลากมา on one of the categories. คือซันจิเนี่ยลาก Swing 6 first. I think what you can do เอา here ตัวอะไรนะ is ที่ไม่ใช่ซันจิอะแล้วก็ก้าวลงมา if one of the categories block, เกียร์สอง then you can swing into the kata. คาตาอาจจะบิดคาตาการ์ด1,000เปล่าหรือรับเลยอ๋อกินกันโตเปลี่ยนมือเลยครับ ทิ้งมิกมัมนะฮะ อันนี้บิ๊กบัมครับเพราะด้านคาแรคเตอร์เซตพร้อมอยู่แล้วแล้วไปเลยอันนี้ 9,000 ลิตร 9,000 เทคไหมครับ โอ้ย He's got 4 cards left in hand. ซอยคาแรคเตอร์อันนี้9,000แล้วบล็อกนะบิ๊กบัมตีเท่าไหร่ดีวะ อืมถ้าตีแรงก็อื้อหืออาจจะละปล่อย ถ้าตีหมื่นผมว่ารับเลยนะไม่งั้นเสียมือ2ใบ ใช่ ขึ้นอยู่ว่าเธอนี้จะเล่นอะไรแล้วตี Swings 10k to leader. รับครับ โอ้โหรับ Takes. Yeah, I don't think he really has a 2k 1k option there. อาซัจิ He actually plays out all of this. Heals แต่ว่าเมื่อ 1, กี้1ใบที่ไม่เห็นเป็นซันจินะครับ minuses 1 Dawn, โอ้โห โอ้โหไม่ต้องเปิดโด่ง and then restands everything. กลับมามีซันจินอนตัวเดียว Cool. So the trigger's probably a ramp trigger, which is probably why he's คือไล done น์เยอะ that. ของคุณเวสป้าเยอะมาก4ใบแล้ว คือ
ถ้าส่ง In which ถ้า case, คุณ it's ไล a อ้อนจะ pretty ส่ง cool เทิร์น play. ไป Like เนี่ย I จะ didn't โดน really ตี think หนัก about หนั it. ก So เข้า because he was 5 gonna ตัว ramp a trigger anyways, นั้นแต่มันคือความหวังของ a เขา ramp เนี่ย a คือ Dawn คุณเว trigger ป้า anyways, and he was ที่ gonna ว่า play ทำอะไร the ไม่ได้คือ nine ตอน cost นี้ Sanji เว off ป้า of that. ปิดด้ง You might as คือ well ปล่อยให้ตี just ได้ตี put เล it ย into ปล่อย life. เลย Like put the 6,000 ramp ต่อ trigger อากา into ศ life. So you can swing a 9,800 little ที่ bit เหลือ taller on the last น่าจะ swing. ตั้ง That's ใจรับ actually a คาแรคเตอ really ร์ 3 cool ตัวที่อยู่ minor หน้า thing ของ that ไลอ้อน you เล could ย do ใช่ that I have personally never ส่วน done การตี before. 10 เมื่อกี้ So มันใช้ that's ได้ something that I've learnt today ก็ยูไง watching เขา ใช้ ให้ this. แค่2นะครับเพราะว่าพอดีมีคาตาคุริ Wait, his hand is actually not small. I thought he อ๋ had อ four แล้วคุณ cards เว in ป้า hand. เขาไว้บนตลอดเลย Four ถ้าเรา cards, เห็นพุด five ดิ้งแล้วแสดงว่า cards, เทิร์นหน้าเขาสา six มารถ cards, ส่ง eight พุดดิ้ง cards. ได้ He ห has รือ eight รี cards มือ in ทิ้ง hand, ได้ I เล think. ย ใช่ He had four ก็ cards, and น่า then จะล he ง took ไปเท two อยู่ life, ถ้าลงตัว so ให he ญ่ goes up to six, and then seven น่าจะ cards โดนพุด from ดิ้งมารี leader มือแน่ effect, รีมือแน่น and อน then eight cards from ๆ his ถ้าลง natural น้ำ draw. นี้เขาก็จะระเบิดมือตัวเอง ครับ ให้ลุ้นแล้วก็หาไปการให้ได้ I think Ryan here is ตีก่อนเปล่าครับ most likely gonna lose. He's got one life, one life, and then three cards. I think non-attacking face, he's probably the right call, just because you don't want to give him that ramp Don. Because it's clear that he's probably got a Don there that he's trying to trick you into attacking into, so he gets แต่ a การ Don ทีนึง back ก็ได้ in order to ramp. That is what I'm thinking. บล็อกได้ คือเพราะว่าคุณเวสป้าเขาเห็นว่าบนท็อปเด็กอุโซเจเนี่ยไม่เห็น อ่า ว่าเขาถือ1 ใบถ้าเขาลงนามิมาเขาทำอะไรมันไม่ได้อะแต่เขามีพุดดิ้งอยู่บนท็อปเด็กแน่ๆ ครับ อันนี้เลยคิดหนักอยู่ว่าจะการหรือไม่การเพราะถ้าการเนี่ยเสียอุโซฮาจิแน่เขาลงนามิมาก็กลายเป็นบล็อกเกอร์อีกตัวหนึ่ง จะเล่นอะไรดี I think he can really let it go, honestly. If he really wants to, he could just let go of the Sanji. Unless he's confident he can block all those swings, in which case then I would probably counter ที่เหลือน่า out. จะซอยซันจิแล้ว อ่า หาลงนามิฮะ ต้องติดลงให้กับคาตาคุริแต่แบบเนี้ย ครับ จะโดนรีมือเอานะ เปิดสามใบขึ้นมือเอา2 โอ้ ใบแปะ excuse me บนหรือแปะล่างได้ครับ และที่เรียงไว้เนี่ยหายหมดนะฮะเพราะพุดดิ้งเนี่ยจะรีเซ็ตกล่อง Because like you're definitely going for game next turn, right? So เขาไว้ล่างครับนามิ2 ใบไว้ล่างครับ fixing triggers in life with Big Mom is pretty standard for this He deck. can't I wasn't talking about that. I was talking about the fact ที่ that เหลือ generally what I would do is I would go 9-9 ก็ต้องติด and โดง then ตีทันทีออก have one Don up อ่า still, Tiệt right? đéo But nó he cao attached a Don so that he can just use it as a 2 ramp หมื่น trigger. นะครับแต่10,000ก็ได้แค่การ 2,000 Because probably he only has one โอเค one event in hand, for 3 example. ดงและ11 เพราะว่าแท็บเอานะฮะ จริงสอนที่ซอยก็ได้นะฮะไม่ต้องติดเย ตี อะ พอ ๆ ดีฮะ เช็คเครู้ไม่มีแน่นอน Because the hand size is pretty small, so he's probably ไม่รับ um รับเรื่อยฮะ got a ramp trigger. ถ้าจะบล็อกผมว่าบล็อกดอกคาตาได้ I guess he doesn't. คาตาและการได้แต่ว่าอาจจะไม่จำเป็นนะ But yeah, I mean, it's pretty good because if you don't need that Don, extra Don, you might as well attach it, อ่า ก็เลยต้อง and then you can fake a ramp trigger in that case. แม้แต่จริงๆอาจจะเหลือบอลเคไว้ก็ได้นะฮะ ช็อตนี้น่าจะหยิบทียันโตแล้วกดแล้วเข้าเทิร์นอาจจะลงพุดดิ้งรีมือทิ้งเลยฮะ ใช่แล้วก็ตีลูดวืด ครับวันนี้ก็เรียกว่าไลท์เหลือ1แล้วคาแรคเตอร์ต่างกันอยู่เยอะเพราะคุณเพชรป้าสามารถรีมือแล้วเอาที่เหลือ999ซอยได้ ใช่ซอยเลย แล้วยังรวมยังเปิดดงอีก6 ดงเนี่ย On Ryan's side, I'm not sure. ฝั่งของคุณไลอ้อนน่ะจั่วไม่ได้เวทเนี่ยถือว่าโดนลูดมือยับเลยนะฮะ เมื่อกี้ลูกกับคุณมือแล้วน่าจะมือ8 ใบขอให้เดาเพราะถ้ารีพุดดิ้งช็อตนี้ถือว่าจุกมันเหมือนเสียไลท์ Three 3 ใบ blockers, one life. กับการที่เขาเซต Fourth ไม่ on เขา up. ไม่ได้เซตเขาเลยนามีไว้ข้างล่างด้วย Yeah, ไม่ it's รู้ kind อะไร of คือ annoying, แต่ว่า hey. มันทำให้การ Grabs กา the ร gum เขา gum. เสียเขาเปิด3 ดง4 ดงไว้เพื่อไล่เวท อื้อหือ ครับกินเกกันโต้ครับ ทางฝั่งของอีกโต๊ะหนึ่งที่เหลือนี่ก็ตึงเหมือนกันนะฮะรู้สึกจะเป็นสติ๊กแมนกันแอบมอง เป็นสเต็กแมนกับพาสเต็กแมนกันตรงข้าง ใช่อุ้ยแล้วตีก่อนเหรอครับ ๆยังไม่ข้า เลือกอยู่ฮะ เลือกอยู่จากเทคลีดตอนที่สปอยเทคลีดออกมาเนี่ยก็ถือว่า Pretty ห่างกันนะว่าซันจิ pretty ก้า slow ขาย so ดีแน่น far. อนแล้วตอนนั้นอะใบธรรมดาเสกธรรมดาซันจิ Which makes sense because the top two of this tournament, whoever ตอน wins นี้ this ได้ goes ยา to บีมาก็ทำให้เซกธร the รมดา Grand Asia ค่า Open น่ารัก Finals. น่ารักลง So เยอะเลย both players probably will take a little แต่ bit มี more ดี time แพ than งอยู่ they เพราะว่ามัน will ไม่มีดี normally มาจาก just บ to ล็อกใหม่
think about their plays and lines. ออกมาเป็นแบบมังงะ โอเคไว้บน เลย ครับ โอเค จั่ว ครับ เป็นคาตา8 เรียงเรียบร้อย10ต้ง จั่วเป็นคาตา8น่าจะเผื่อลงคาตา8ด้วย เอาใครตีก่อน หรือจะรีไปเลย A red rock here would be huge. ยอดเลยนะฮะ แต่ของคุณเวสป้าจะได้เปรียบหน่อยเพราะว่าตัวใหญ่มีเกินมากกว่า1ตัว Probably checking out his counter ในทาง events ฝั่งของ here. ไลออนข้อดีคือมีคาตา2ตัว He's got 2 Bargos, 2 Gear 2s, and 1 Gundam เป็นตัว Giant ที่ use. ทำเกมกดดันได้ดีนะฮะ นับนะว่าจะทำอะไรฮะ ดูพวกใบกั I think he's got 7 cards in hand. I think. ครับกิกันโตเพิ่งไปใบเดียวที่คุณเวสป้าเห็น Wait, no, he's got. จะตีก่อน He got จะรีบ 8 ไหมครับ I หรือจะ think ไม่ he's got 8 cards in hand, actually. Sorry. แต่ใจจริงน่าจะลงคาตา8เพราะว่าเมื่อกี้หยิบคาตา8มา น่าจะเล่นคาตา8 ครับ ก็ทำให้เหนียวขึ้นเยอะเลยนะฮะคาตา8โอ้โหลองเป็นเด็กอื่นมาเจอบอร์ดเนี้ยเละไปแล้วนะฮะ แต่คุณมือคุณเวสป้านี่มีแต่คาแรคเตอร์นะ เมื่อกี้เรียนไว้ท็อปก็ได้การ์ดแต่มันไม่ได้กินกันโตต่อ ครับ กินกันโตน่าจะใช้แค่ชุดเดียว ก็เลยอาจจะเล็งที่คาตา8แต่ถ้าเจอ If he ตัวคาตา8 has ได้เท่า red rock, I'd probably go 6, 8, 10, 10, 10. จะรีมือหรือจะตี And you have 1 Donna, and then you can still red rock 1 character. You probably red rock the ครับ 8 cost category, ตีก่อนนะ8ลีด 8 into leader, 2k, 1k, โอ้โห อันนี้ลดมือนะเพื่อไม่ให้คิดรี 6,000 ลีด 6k, gives 2,000 another 1k. โอ้โห It's 5 cards in Valid, hand. ไล่ไหม นามิจะการเลยไหมครับให้บล็อกเลยไหมครับ โอ้โหไม่มีกิกันโต้ นามิ นะ บล็อกเลยครับ Blocks with the ไม่เห็น Nami. กิกันโต โอ้โห 9,000 ลีดฮะ How much Donna is that? Is he still? He has all 10 Donna up. Yeah. 9,000 ลีดคาตาบล็อก 2,000ไหมครับ 9k leader. Oh wow, he has no counter. อ้าวไม่มีการ 2,000 This guy has no counter. ลงคาตา8 Plays the 8 cost category, now he's got 2 Donna up. ยากเลย Pass the turn. Okay, it's over. Vesper's gonna win this. บอร์ดตาม He doesn't have enough attacks. Ryan doesn't have enough attacks. He's got 3 attacks max, and he's got 2 blockers, 2 life. There's no way he can win. เปิดกลายเป็นเปิดด้งขู่เฉย ยากแล้วคุณเวสป้า Yeah, ๆ it's ไม่ใช่ over. ละคุณไรอัดยากแล้ว ไม่ใช่ ผิดคน ผิดคน อันนี้ ยากจริงครับ โคแปลว่าเมื่อกี้เปิดด้งมาไม่มีเวทกันเล แต่ ย แก้สถานการณ์ไงเพราะคุณเวสป้ามีคาตา2 ตัวพร้อมด้ง2 อัน ซึ่ง การันตีปิดไม่ได้อยู่แล้ว ซึ่งขอ5เวฟบนบอร์ดมี3ตัว ถึงจะได้ลูฟี่9ลัด ไม่มีทางเลยนะ มันมี 6,000 ที่ตีเบามากอยู่ของลีด โอ้ยากมาก โอ้ อะ โหโปรยรอคอร์ส1ปับยังยากเลย นี่เขาเวฟป้าที่เขาเรียกไปแล้วครึ่งขาก้าวไปวันพรุ่งนี้แล้วครึ่งขาฮะ ใช่ พอเข้ารอบไปถัดไปแน่นอน นี่ แล้วคือตอน Shows ที่แล้ว a เห็นชัดแล้วว่า Sanji. คุณไลอันไม่มีขอบนะ ครับ เพราะถ้ามีเขารักษาคาตาไว้แล้ว And leaves it on top. He likes his stack. ไว้บนนะ เลยกลายเป็นว่าการ So let's see what he does. 6k to leader. ดี Against a simple ไม่ 1k. มีไปช่วยเขา ใช่ or 2K แค่รีไปอะคือไปช่วยเฉยเลย 6,000 ลีดครับ การ์ดก็ได้นะฮะแล้วค่อยที่เหลือเอาคาตาบล็อกจ่ายไปบล็อกฟรี He free blocks. บล็อกฟรีเลยครับ หมื่นที่คาตาครับ คาตา 10 เงินโต into แน่นอนนะเพราะว่าถือ the อยู่แล้ว ครับผม โจทย์2ครับ category. โอ้โหทิ้ง1ฮะ ทิ้ง1ใบครับ Thinking about what to trash. บิ๊กมัมทิ้งครับ Trash is the 9 mom. ไม่ใช่แล้ว 2 draw. ไม่ยื้อแล้วครับ โอ้โหได้เปลี่ยนมืออีกคุณเวสป้า คราวนี้ต้องไงก็ต้องเปิดโด้งไว้กันนะครับ8,000 ที่คาตาไหมฮะนี่โหเขาเรียกว่ามอบเลยโหแก้ยากมากมัน ยากสุด Still got 9 done up. น่าจะ8,000 ที่คาตาแล้ว It's over. โอเคจับมือแล้ว There was nothing he could do there. He can't end the game there, and he can't clear his board. Even if he clears 1 character, ขอแสดงความยินดี 1 or 2 characters on board, I don't think he can win that. สิทธิ์แล้ว ได้ It's สิท too ธิ์แล้ว slow. ในงานแข่งวันพรุ่งนี้นะแต่ก็ So, จะมีการแข่งรอบเป็นรอบไฟนอลนะฮะ Forgot the เพื่อ name of หา the ว่าใคร player, เป็นที่ 1 ของวันนี้ but ครับ we definitely have a blue pub Luffy in the finals, which means another blue pub Luffy that will be going เดี๋ยว to พักกันสักครู่ the เดียว Grand Asia แล้ว Open กลับมา Finals กับรอบชิงชนะเลิศครับ this Sunday. Alrighty, let's go play.
a game of One Piece while we wait. Alright. Why is it not working? Oh, there we go. Teach. We'll go first against Teach. Why not? This is a good hand. It's not a good hand, but it's okay. It's good enough. Full lead, Trash's Liberation. Yeah, this card is useless in this matchup. Vasco's shot. Interesting. K2 and pass. Sadly, Burge is not KO'able. Trash's 10 cost Teach. Plays Laboon into Vasco's shot. That's 4. What? This guy didn't use leader ability. I'm removing Laboon because Burge is an extra swing, but Laboon is -4 cost on Linlin. So I don't know what he plays, but maybe like a stronger plus 7 cost each will KO. This is my age. So just dot Q. Burgess. Dot Q Burgess. Trash Burgess. That's fine, grab the 2k. Put it on the bottom because we have Linden to play out. Do we sing 6 here? I think we sing 6. I'm looking for my event counters right now, as well as Katakuri. That doesn't KO, so he needs one more thing. Probably like a Van Olga. He does have one in trash. I mean, one in hand. Because he searched it earlier. -4, -3 KOs. Yeah, he searched at the very start. Gonna swing 6 maybe? Swing 6-6? 6-7, you can swing 6-7. We'll give him a 1. Cruise on. Okay, we should try to get rid of Laboon here if we can. We'll grab Gear 2. We'll grab Kata as well, because I wanna play Kata out. We'll go 9 into 5. 8.
Because you can't bring Laboon with abilities back. Unless you have one in hand, then that's fine. Tempest Kick. -3. Oh, he has Dock Q in hand, doesn't he? I'm not sure about the Dock Q. He might have trashed it already. They're stronger. Why do you play a Laboon then? I'll take one hit, it's fine. สวัสดีครับ มาอย่างรวดเร็วเลยนะครับ แล้ว Oh, วันนี้ก็ next round is มา starting. สู่รอบชิงชนะเลิศนะครับผมของรอบ Last Chance Qualify นะฮะ ครับ แต่ยังไม่ใช่ไฟนอลจริงๆไฟนอลจริงคือวันพรุ่งนี้ ใช่ครับ ต้องขออภัยนะฮะว่า2อันดับที่เข้ามานะสองท็อปแรกนะฮะท็อป2ที่เข้ามาเนี่ย ครับ เขากำลังจะชิงถ้วยกันอยู่ จริง เพราะวันนี้มีถ้วย คือ2คนเนี่ยได้สิทธิ์แล้วแน่ๆ ได้สิทธิ์แล้วเหมือน แต่ กั ว่าน ต่างที่ถ้วยรางวัลที่ได้ว่าจะเป็นสีทองหรือสีเงิน ใช่ ครับ ครับผมศึกชิงศักดิ์ศรีแล้วกัน ครับ แต่ยังไงก็ยิ้มละคือได้ไปเข้าแข่งพรุ่งนี้ ครับ ไปชิงด้งไปชิงการ์ดนู่นนี่นั่นนะฮะ ได้สิทธิ์ พรุ่งนี้จะเป็นด้ง เป็นด้งทอง ครับ เงินทองแดงแล้วก็ด้งเข้าร่วมของผู้ ใช่ ท็อป32 มูลค่าสูงแน่นอน ครับ นะฮะเพราะอย่างปีก่อนอ่ะ Alright, let's focus on นะฮะ the เดี๋ยว stream รอสักครู่หนึ่ง rather than my นะฮะ gameplay again. ได้ข่าวว่าไม่ใช่สเน็กแมน1 คน That was a lot faster though, that round. Usually the wait is a little bit longer. เป็นเด็กสโมเกอร์ครับผม ที่เราได้เห็นรอบแรกๆนะครับกลับมาแล้ว เป็นเด็ก Always มวย the ผม past จริง few ฮะเด็กสโม matches. เกอร์เล่นเมื่อไหร่ก็ฉายไร The rounds ครั้งนะ in ฮะ between have been ของไป longer. ครับกล้ารอโอ้โห ตีลงพลังตีลงพลังตีลงพลัง ครับ อ่า ตัวเองจะออกสนามจากเทคฝั่งตรงข้ามครับลบ 2,000 แทนได้เหมือน S5 เลย ใช่ เดียวกันนะ จะเอาเลดล็อกมาใส่เนี่ยไม่ได้ ไม่ได้โอ้โห และ เคลียร์ยากมากเลย ได้ก็คือกดเทคลบพลังตึ้งแค่ ครั นั้ บ นไม่ออก ก็จะมีแค่ทีทคนเดียวคือลบคอสอย่างน้อย2คอสแล้วไล่แบ็คโฮหางเทคออกไปมีแค่ตัวเดียวที่ทำ ถ้าเกิดว่าอยากจะ KO ในช็อตเดียวก็ต้องทำอย่างนั้น ครับ อะไรประมาณนี้เดี๋ยวรอสักครู่เราจะได้ดูว่าเขาจะสู้กับสเน็กแมนได้หรือไม่ ครับ นะฮะ ลองดูตอนนี้อยู่ในช่วงของการเซตอัพ เพราะว่า หลัง อีก บ้า คน นนึงอ่ะเรารู้อยู่แล้วว่าเป็นคุณเวสป้าแน่นอน ครับเพราะเพิ่งชนะเมื่อกี้มา ใช่ ครับ นะฮะ ต่อไปเป็นน้องบิ๊กนะฮะ ก็เท่ากับว่าจะเป็นคนไทยเลยนะครับ 2 คนที่ได้สิทธิ์ลัดแช ครั ม บ ป์คอลิฟายและไปเลยครับผม ครับ กับรอบชิงชนะเลิศของวันนี้ครับ ครับใครจะเป็นแชมป์มาดูกัน แข่งงานแกรนด์เอเชียโอเพ่นนะครับผมรอบลัดคอลิฟายครับเป็นการจัดการระหว่างคุณ เวสป้าครับกับลูฟี่มังกี้ดีลูฟี่สเน็กแมนครับแล้ววอร์มไลท์นะฮะน้องบิ๊กนะฮะของเราเล่นสโมกเกอร์นะฮะ ครับผม แดงเขียวฮะ กลับไปผมต้องอัปเดตเด็กสโมเกอร์ผมหน่อยละเพราะว่าขาดนู่นขาดนี่นะเวลาลูกค้ามาซื้อที่ร้านก็ต้องแกะไปขายก่อน Oh wow! So the other side's ได้ actually ของใหม่ครับ green. ต้อนรับด้วยไม่แน่ใจ So ว่าใส่ RG, ใบลบ so ด้วย red หรือเปล่า green smoker. ครับผม สีเขียว I was not expecting ไม่แน่ใจ that ผมก็ because we haven't seen RG in any คือ of the top สเน็กแมน 10 จะแพ้ทางสโมเกอ so ร์ far. นิดนึงตรงเจอกับโฮดี้โจนเนี่ยนะฮะจับนอนบล็อกเกอร์จับนอนด้งอะไรอย่างนี้นี่ฮะทั้งคู่ครับชิวๆนะฮะ ชิลครับรู้จักกันอยู่ Sorry, แล้ว not top ใน 10. What am I talking about? Top 32. โต๊ะบนของเขาเจอกันบ่อย Because we've been watching still from the start of the top 32 โปรเพลเยอ of ร์ this สองคนนะ tournament, ฮะ Asset and we have not เสีย seen ดายที่คุณนารัตไม่ได้ไปแข่ง a single ไม่งั้นผมอาจจะ แข่งบ้าง เป็นฝั่งคนเวสป้าเริ่มก่อนนะเปิด1 ดวงแล้ว what ผ่า do น you แล้ว call this? ครับผมแต่คุณ A ลอง single รายละเอียดนะครับในช่วง2 ดง นี่ RG ไป smoker เวอร์ until โก้ right now. เยอะแยะเลย เปิดกี่ใบครับคุณเทอร์โบครับ 5 ใบครับ ครับ แม่ ห มี ยิบ โดน พัง หลอก ฮัส คู่ ซาร์ดนะฮะ ครับผม เวอร์โก้เป็นนาวีกันแล้วติดพังฮัสซาร์ดด้วยนะ และนี่ครับ เป็นส ทา โม ชิ เกอร์ทา คา ชิ ชิงิครับ ใน การ คราบ 2,000 สโมเกอร์ ครับการคาแรคเตอร์ออกจากสนามนะด้วย การ เฟ บิ๊ ก กนำได้ ครับ ก็ไว้ปิดกันสโมเกอร์ออกสนามแหละ ถือว่าดีนะฮะ เพราะของคุณฝั่งเวสป้าไม่มีแรมด้งใน3 ด้งเลยนะฮะเพราะเป็นเวทโดฟาแล้วก็ไคโดเลย อย่างนี้แย่แล้ว Swings 9. Interesting. I generally like to start this matchup, so I guess we'll see how he plays this. อาจจะลงเสิร์ชชุดหนึ่งฮะตีละ6,000 ลีดฮะ 6,000 ลีดแล้วอีก3 ดงก็ลงเป็นทาชิงิแน่นอน แต่เขาจะเอาเวทโดฟามายิง ไม่แน่ใจหรือเปล่าครั้งนี้จริง ครับผม แปลว่าเข้าข้อแน่นอนครับโดฟาครับเวทโดนฟาทุบ เพราะถ้าไม่ลงตอนนี้ก็ไม่มีเคิร์ฟลงแล้ว ครับแต่ He's got God Thread, so he definitely got Thread Chi วั there. ดเอาว่าไม่มีเขาไม่มีโลฟา ครับโอเคครับของเวสป้าจะเป็น6 ด้งนะตอนนี้ตีไหมครับ 7,000 ลีด
7 ลีดฮะ Swing 7. ปกติเขาสโมกเกอร์ครับ2ไลน์แรกรับแน่นอนครับผมรับไปก่อนครับแล้วมาเล่นตอนไลน์2ไลน์นะฮะ6ด้งครับสำหรับฝั่งคุณ So now he is on the 6th on turn. So next turn he'll be on 8. Blue Purple Luffy will be on 8. คาร์เบนดิส And he will be able to play ACOS category. รอครับ ไปเลย ใหม่ ฮะ ครับ What ได้ is แล็ป that? แน่นอนเขาจะตีลีดเข้าแน่นอนครับ Is that a law? I don't know what law that is โอ though. เคถามเทคกันอยู่นะฮะ Let me search it up online. มีถามเทคกันเล็กน้อยนะ 6,000 ลีด Red law card แล้วก็เทค OBTCG. สโมเกอร์ตั้ง If anyone knows, please let me know in the comments. 6,000 ที่ติดเดิมการพันนึงครับลงเวอร์โก้อีกตัวหนึ่ง What is เปิดทาง that? อาศาสตร์5 ใบครับ I don't think it's a law card. It might be, but I don't know what it is. มีเมื่อกี้น่าจะเห็นรอแล้วฮะอ๋อ หยิบเป็นทาชิเช่นเดิม Another Virgo searches a Tashigi. หยิบขึ้น ผ่านเธอนะ ขึ้นมือแล้วผ่านเธอของเวสป้านี่คือเพิ่งเข้า8โด่งนะฮะอาจจะลงคาตา8ก็ได้ครับ I think you ลีดครับ should start this matchup. ให้ไป PRB O2 law. Okay, I'll look that up. Thank แล้ว you. ก็แหลมด้งครับ I think you should start this matchup because วอร์มไลท์ครับ it's just 8โด่ง นี่ถือว่าเป็นศัตรูตัวฉกาจของคาตาคุริเลยครับ it's still kind of like a semi-red deck, right? And it has Dawn restanding with green, so it's quite scary. 7,000 And so as a result, I don't like to attack red decks in general, other than Shanks, ลูฟี่ได้ฮะ ใช่ because most red decks are quite aggro, so you want to starve them for resources. อันนี้ตี So it's very interesting. Also, yes, I was able to find it. So let me see if I can read this card. ถ้ารับเลยเนี่ย So when attacking, give your opponent minus 2k power. อาจจะยิง If this เลย character would be removed from the field, you may give this character minus 2000 power instead. So it's kind of like that ไม่แน่ใจมีเวท card from ของลูฟี่ the starter deck, ลบ the 5,000 Ace. ใช่ไหมฮะ Kind of like that Ace. 2,000 ถ้าเรามีคาแรคเตอ Or ร์ Marco. It's a Marco that's ขึ้นไป kind of similar as well, ครับ but not the same. และจ่ายเป็นอะไรเอ่ย Minus 2k power during this turn. Yeah, so you minus 2k. I think this is a pretty good tech card for this matchup because you minus 2k on the ถึงกันนับ Kata blocker, คิดหนักครับ which means 6k, you can't free block anymore because เป็นเกียร์2ครับ it's 6k leader and 6k on the 8 Kata blocker. เป็นเลย Oh my gosh, and the Rayleigh, minus 3k, so it KOs that character as well. 6,000 ลบ 3,000 เหลือ 3,000 ยิงพอดีเชอรี่โอ้โหใบนี้ Very good turn for RG. นานๆที่จะเห็นคนใส่นะครับไม่แน่ใจเป็น ผมเคยใส่อยู่แต่ก็ใช้แล้วมันขัดคือด้วยความที่สล็อต The only way, มันเซิร์ชไม่ได้ the only thing you can really do here is basically if you get, สุดเลยฮะ he has 9 cost Sanji, so if he gets 9 cost Mom in his top 5, แล้วก็คิว 2, 3,000 ตัวเลย 3, ที่ 4, มีตัวเดียวเลยชี้ตัวเดียว and 9 Mom. Does not find the 9 Mom. สุดยอดฮะ That's unfortunate, because if you can find 9 Mom, then you can tuck, or try to tuck the ผู้ law, เข้าสู่รอบ and then minus 2k, so it becomes 5k, and then you can go 5 and 6 into 5 with leader ability. Oh, with your leader, 6 into 5. อ๋อเพราะว่าเลลี่เป็นติด And then obviously you get a heal 1 and you establish 2 bodies, so. อาจจะเป็น พิโลน่า Grabs the Zoro. เอาละและเทคลีดครับ Does he play out the Nami 1,000 นะ from ถือว่า Sanji? เป็นใบ Zero คีย์เด็ก question เลย here. ก็ยังดีกว่าไม่หยิบอะไร So Gion on โอ้ his โหแล้วมีบอล draw ตัวเบลเลอร์2ตัวเลยนะฮะ อ๋อมันหยิบฟัน ก็คือเสิร์ชได้ เสิร์ชได้ใช่ไหมฮะ ท่อนปะ Vespa and Warm Light. แฟลชไทยแล้วก็กินอีเวนต์ก็คือกิน Swing 6 and การ lead. ฟัน เขียว เขียวถูก แต่ ต้อง คาแร แล้ว คเตอร์ แปลว่าเสิร์ชเลลี่ได้ Three stands ถ้าเห็นถ้าใส่โฟโดน่า 9 cost Sanji เวลาเปลี่ยนเด็กผมละ โอ้โหโอ้ล่านามิครับ into Nami. เดี๋ยวไว้ป้าครับตัว3อะแล้ว2ใบไปฝากโอ้โหเป็นเวทวิกซี่2ใบ ครับผม Yeah, I think you put on the 2 cards on the bottom. ไม่ได้ใช้แล้ว You have a 9 cost Sanji in hand now, so you're just really hoping that you can dig for a 9 Mom. แต่แกลิตี้ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรเก็บนะครับ รอไม่ออก ไม่ออก ส่งเทิร์นเลยครับ เปิดดงไว้ โอ้โห ซันจิ
จิลากมาก็สวยอยู่ครับ โอ้เห็นแบบนี้แล้วอยากเล่นสโมกเกอร์เลย อย่ามาแย่งผม เล่นได้นะแต่ผมจะเป็นโนหนึ่งคุณเป็นโนสองไป I forgot the name of the restand event, but เข้าเทิร์นของคุณบอมไล 2K counter restand event 10 ตรงครับลงมีฮอกไหมครับ was ไม่แน่ใจบน used มือถื in อหรือ that เปล่า turn. ก็แต่ยังไม่เห็นเทโรน่าน เล อย ก นะ เทิร์นเนี่ยไอ้รอเนี่ยจะยืน 8,000 นะฮะเพราะว่าเทคลีดสโมเกอร์จะบวกพลังให้พังอาสารแล้วก็ทหารเรือ หลักๆดีสโมกเกอร์คาแรคเตอร์เนี่ยโอ้โหยืน 8,000 กันอ่วมเลยฮะตอนส่งเทิร์นไปถ้าตัว ตี ขอ ตาย ส่ง ก็ ขึ้น ยาก ไป จะเอาเคียวออกนอกสนามก็ยาก ครับ โอ้โห โอ้สุดยอดมากจริงๆโอ้ก็การมาของรอเนาะผมว่าอย่างแชงเนี่ยใช้คู่กับโดฟไอ้ทาฟาก้ารอก็เก่งเพราะลบมา 2,000 แล้วได้ยิงก็ Starts with a อ่า 6K เนี่ย swing. ไม้เซตเดียวกันเลย Gives a 1K with Zorojiro. แล้วก็ตีครับ อันนี้คือสั่งตีนะฮะสั่งตีไปที่ลีดแต่ตีไม่เข้าทั้ง 2 ตัว อันนี้เพื่อจะใช้ เพื่ บ อ อน ใช้ นี่ บอน นะฮะ นี่เปลี่ยนมือฮะ Plays a 5 cost เพราะ Bonnie บอนนี่ต้องการ from เห็น OP12. การ์ดนอน 6 ใบฮะ ครับผมต้อง8 What's ใบ the นะ event? What's the Bad effect of that again? I can't remember. ลาย3ใช่8 ใบก็คือลีดเดอร์ 5 cost Bonnie, OP12. ด้งมาตั้งหนึ่ง นี่คือมีลีดเดอร์นะครับแล้วก็มีเวอร์โก้2 ใบแล้วก็ด้ง If you have 8 or more rest cards, draw 2 trash 1. So that's why he did that. Because he's got Smoker, which is 1. ตายฮะบอกเลย He's got เป็นใบ 1, 2, 3, 4, 5, ดี 6, and then he had to rest 8,000 ที่ลี his ด 2 searches. ครับ ลบที่ซันจิครับ So here's เหลือ 7,000 8 into leader. โอ้โห Gear 2. เกียร์2ครับกัด 3,000 9,000นะ อื้อหือ I really like that โอ้โห PRB สมกับคู่จริงยิง tech นะ card, โอ้โห honestly. ยิง Because it gives a lot more consistent power minus on RG ซัน Smoker. จิเหลือ 7,000 ฮะ Right, minus 2k on the เนี่ยฮะ Nako Sanji, and then you just play Gum Gum Mo Pistol, which minus 5k and 2k เหนือจริงๆนะฮะ 2k power less KO, so effectively KO is a 7k power. ขอบบ็อกเกอร์เลยจบ So the 9k got minus 2k from the law, and then minus 5k from Mo Pistol, and then KO is 2k power คือ or ถ้าลง less. So KO is a 9 cost, ถึงเทิร์นหน้า 9k power. บิ๊กมัมอีกก็ไม่ได้ง่ายๆฮะ ไม่ง่ายเลย เพราะกลายไปเติมบอนนี่ให้เขาเติมไลน์แล้วแบบแต่เขามีรออ่ะฮะเขามีรอเขามาล้ม Low-key, this guy's low พ rolling. ลังตีได้ฮะ Is that 9 mom? I can't tell. แล้วคือตอนนี้มีตัวใหญ่2 ตัวที่ตีเคาะเขาจะ เผล เคาะ อๆโด ตัวน ไล ไอ้ น์ ท่า That's นั่น not ไงไอ้ mom ท่าตัว in ห his นุน hand. ของลูฟี่เนี่ย Yeah, if he has 9 mom, I จ่าย think แค่ win 4 this. ก็จะระเบิดตัวใหญ่ได้อะ แต่เวทลูฟี่ไป2 ชุดแล้วไปฮะที่ยิงคาตาที่ยิงไปใช่ไหม Not win-win, but like คาตายิงด้วยเลลี่ฮะ there's a possibility he can, you know, เพราะว่า still เวทลูฟี่เพิ่งออกไป still be fine here. ยิงซันจิไป โอเค โอ้โห นี่คุณจะได้ถ้วยทองแบบหล่อๆอย่างนี้ไม่ได้นะคุณ Oh, the camera is shaking. จอ What สั่น the นิด hell? นึงฮะโอ้โหสุดจริง จะแก้เกมยังไงครับนี่เปิด5นี้ไม่มีตัวที่อยากจะได้ถือขึ้นมือเลยเปล่าน่าจะหยิบนามิมาWhat does he reveal? Is the question. ยังไงดีครับทางคุณเวสป้าตอนนี้ใช้กดเทคลีดอยู่ โอ้โห บรรยากาศช่างเงียบงัน I think you trash the 8 cost rush Luffy as well. ขอคาตาอีกชุดหนึงอะ ก็จะซอย He grabs it, but he's probably gonna trash it. ลูฟี่ I think. ลูฟี่รัส ฟี่รัดหรือเปล่าหรือจะหยิบนามิฮะ หรือจะหยิบเวท หยิบอะไรดี โอ้โห วันนี้นึกว่า ไป จะ บนครับ จบเย็นนะ จบไปทุ่มกว่าแล้วคุณอนัทอยู่กันยาวๆอะ เมื่อกี้หยิบสแน็คแมนนะฮะ พรุ่งนี้ก็มี แล้วก็ เก้า ซันจิต่อหรือเปล่า Starts with a Sanji into Linlin มันๆเลยครับ as expected. ตามครับเตะ Puts the Bonnie เตะบอล at the ตอน bottom. นี้ครับไว้ข้างล่างครับ นี่ And then trashes probably the Luffy. Yeah, he revealed the Luffy. เขาทิ้ง go ไปเลย six เพราะว่าหยิบมาก็ทิ้งไปเลยไม่ได้ ห ใช้ กลีดครับ 6,000ลีดครับ 2,000 ครับ 6 leader, I assume that is. 2,000 ให้ไหมครับ อาจจะให้นะเผลอ เทคครับ แล้วนี่ครับให้ ด้วย Okay, เอาเสร็จ imposter. กับบล็อกเกอร์เล่นเลือด2ครับ ๆอ่า Has a Gear 2, Gion, and แต่คุณเวสป้าก็เลือดเต็มนะเลือด a Usohachi, so that's total ถ้า of ยิงได้อีกชุดห 7k นึ่งเนี่ย counter. โอ้โหเหนื่อย 3 แต่ผมว่าใบยิงมันไม่เยอะขนาดนั้นนะฮะ ครับมองนี่จากการสะท้อนยังมีนะไปยิงอีก2 ใบ เบน I mean, realistically, both of these players should be very happy anyways because they're going to be going to the Grand Asia Finals. The only difference is that you get an extra
better ยิงแน่ trophy, นอน so to speak, for coming ยิง first แน่ or แต่ทำ second. ไปก่อนหรือเปล่า It's a bit of a flex. บิ๊กมัมเหลือ 7,000 นะฮะ 7,000 นะ นี่เหมือนเขาไม่เล่นสโมเกอร์เลยนะ อันนี้ผมเหมือน เหมือนเล่นแชง เอ้านี่มาแล้ว มีฮอก Plays Okay, out the 5 okay. cost smoker here. นึกว่าไม่เล่น แล้วกดเทคเลยนะฮะ เทคเลยครับ แล้วจากนั้นไล่4ครับ โอ้โห ยิงปื้ม More pistol มา นะฮะ ซึมครับ That บอก is เอา really, really, really เป็ bad. นชั้นทำไมเพิ่งมาเอง But I can see why this ยัง deck, ดีนะที่มาสองตัวเพราะถ้าเกิด why ได้ this บิ๊กมัมตัวเดียว RG smokers were able to นี่อาจ get จะตี to 6 ลีดไหมฮะ6 ลีดครับ the finals because Oh. it's a good card. This law is a very, very good แอน card. ลีดรับแน่ Let's see, it สอง is, โด่งครับไว้กันนะฮะ and it's Punk Hazard as well. It's Punk Hazard, อีกชุดหนึ่ง Heart Pirates, and ใช่ไหมผม Seven ผมดู Warlords ไม่ of ผิ the ด Sea. ใช่ไหมซ้ายล่าง So โอ้โห คือถ้าคอน it works with Smoker's ไปเรื่อยๆ leader. นะปิดเกมด้วยโฮดี้อย่างเดียวแล้ว รอไป And I เดียว think เห็นผล Virgo แล้วดีแมน searches มีตัวลบพลังตัวที่บอร์ดคือพร้อมมาก Punk Hazard, และมี right? ตัวใหญ่อย่างเรลลี่ที่ตีคอเข้าเลือดแน่นอน Or at least Navy, I think. ไม่เข้าเลือดแน่นอนก็คือขอกาดใหญ่อะ โอ้โหผม ต้องไล่ไป จากที่บอกว่าคนจะมาเล่น So it's just Punk Hazard, ผมก็เลย okay. ใช่ So it searches Punk Hazard, so it's searchable. It's a searchable card in the deck. เปลี่ยนเลย I really, really like this card. I think it's really ผม good ต้องไปหาล่อ for เพิ่มแล้วตอนนี้มีอยู่ RG ได้ Smoker. มาจากคุณนี่แหละ และประเด็นคือสโมเกอร์ไม่ได้ใช้เสกเลยนะครับ It's เอาใช้ definitely เสกเรลลี่เพิ่งรีมา เรลลี่ ราคาถูก a good buff รีมาเหมือนกัน for เพราะฉะนั้น the deck จัด to play สบาย into สบาย DP มาก Luffy ไม่แพง especially. The minus 2k with the Gum Gum Ball pistol ครับ is โฮดี้โจ a น very, ตัว very, โอ้ very สบาย lethal. ไอ้นั่นก็ของ Combination ของดีทั้งนั้น แต่จุ๊ไว้โฮดี้โจนเราจุ๊ไว้ก่อน Obviously, granted, you can find the Maul pistol, but เปิด5ครับหยิบอะไรดีครับ กำไหมครับตอนนี้ชั่วโมงนี้ โอ้โหใบที่หยิบนี่ยากเหมือนกันนะ it's 4 Emperors Maybe and we Short can Accurate, come so yeah, back it's not searchable, as ที่ expected. เหลือหยิบไม่ได้ครับ เพราะว่าสโมเกอร์เนี่ยอย่าปล่อยให้เข้าใช่นะแบนดิตนี่คือแบบเสียหายหลายแสน แต่ผมว่าเขาตั้งใจจะหยิบกาด 2,000 หรือไม่ก็เวทนะแล้วก็จะเอาเวทโดฟามายิงสโมเกอร์ออกเพราะคอน5พอดี แล้วก็เหลือดงไว้ And also playing it off the Rayleigh there was really good as well. แต่ถ้าเขายิงส I ติ think you really need to find your pieces, but if you find your pieces, then it can be really แน่ good, นอนแล้วเขายิง obviously. ปุ๊บจบเลย จบเลย เพราะว่า เลย ไม่มีส่วนแล้วเขาจะมีเอาตัวที่เหลือตี ครับ เรื่องส่วนคุณวอลไบรท์สามารถทำท่าเมื่อกี้อีกรอบหนึ่งได้ตามเหมือนกันเต้เลย ตามใดที่รออยู่อะ ครับก๊อปปี้เพจเลย ไอตัวตุ่นนี่ก็คือปัญหา นี่ฮะการแข่งเดือดๆอย่างนี้ต้องบอกว่าพรุ่งนี้เดือด I think style matchup doesn't work as well, so that's something I learned. I think style does work ท็อปเลย in RG Smoker against RG Smoker in คน OP11, ไทย4 คน but this PRB version doesn't work because of this new PRB card, วันนี้เป็นคุณเว and they're playing more of a control style rather than an aggro ที่เข้า style. รอบไปแล้วมีคนไทย2 คนครับคุณทิวากรนะครับกับคุณพัสพลนะฮะเป็นคนไทย2 คนนะครับแล้วเป็นมาเลเซียอีก2 คนสิงคโปร์อีก2 คนอินโดนีเซียอีก2 คนฟิลิปปินส์2 คนฮ่องกง2 คนไต้หวัน2 คนแล้วก็อีก2 คนจาก2ก็คือคุณเวสป้ากับคุณวอร์มไลท์ที่อยู่ตรงนี้ครับ สบายตัว ครับน่าจะหยิบกำใจแอดครับ ครับผม เลือกว่าจะไว้บน Based on how the game is going at the current moment, I would like to see the RG Smoker win ไม่ this. ไม่ได้ถ้ายิงโดนไม่ได้ตั้งใจยิงแล้ว ตีเข้าไปตึมแล้วเล่นขารับ จะลงนามีหรือเปล่า ผมว่าลงนามิครับ เพราะบนมือไม่มีอะไรให้ลงฮะ ลงนามีเพื่อนไล่3 ใบบนออกเอาลงข้างล่างให้หมด ครับ 7 ลี He's going 7. 7 ลีด เวท Oh gosh. ลบเท่าไหร่บ้าง Okay, ครับ he uses บวก the 3,000 ที่ igloo. ก่อนก็ไม่เข้าแล้วก็ไป Minuses ที่ซันจิ 2k. I think it's minus 2k, right? ไม่ได้เคลียร์บอร์ดอะเธอ It's either minus 2 or 3. คนบอร์ดเขายืน8หมดเดลี่8 I think it's minus 2. ใช่ Plus 3k ข and อลง minus เพิ่ม 2. โอ้โหเขาเรียกอึด ถึกทน แล้วบนมือยังเยอะนะครับบนขอบเพราะ I ถ้า think Blue Purple Luffy is 2,000 cooked. เกือบล้วนเลย He's cooked. ครับโอ้โห I don't think there's much you can do. ป้ายาก ยากมากก็ที่บอกครับถ้ายิงซันจิได้จบเลย ไม่เหลืออะไรแล้วทางฝั่งนี้ ปัญหาอีกอย่างหนึ่งคือสโมเกอร์นะโอ้โหตีกดดัน ลบทั้งเทิร์นนะซันจิ 5 ดงแบ่งให้นามิแน่ๆแล้วแต่ถามว่าจะตีเท่าไหร่ดีหรือจะเปิดดงเท่าไหร่เพราะ ก็ตี7เข้าลีดผมว่านะ เพราะตอนนี้มีเวทไคโดแน่ๆ1
2ด้งแล้วก็เวทกิกันโต1ด้งอ่าถ้าจะลงแบบนี้ก็เปิดเลยแต่ว่าเขาคุณเวต้าเปิดปุ๊บน่าจะเอาไว้ข้างล่างทันทีครับเพราะว่าเซตบิ๊กมัมคาตาแล้วพุดดิ้งได้กัดแค่1,000 เดียวเองตอนนี้คุณวอมไลท์เหมือน3 คนรวมพลังนะฮะ รวมพลังจัดอยู่ข้างหลังจัดคุมความประพฤติ He's really trying to math it out, but there's not really much I can say because at this point I think he's just cooked. What can he do? แต่อย่างนี้นี่เขาเหมือนเผยไตตัวเองหมดเลย I saw his hand. He doesn't have like grab blade นี่รู้หมดเลยนะ or like for example grab blade right now wouldn't be bad because พรุ่งนี้ you know you could คนที่แข่งมา still เตรียมตัวให้พร้อม เตรียมตัวครับ get rid of actually you can't get rid of the law because it can't be removed by effects, but you'll be actually at least be able to get rid of smoker, right? And then law's also at a much lower power threshold, so you're actually able to get rid of him. 5 ใบคือถ้าใส่ด้งน้อยก็เคลียร์บอร์ดไม่ออกอยู่แล้วขอใบนึงครับขอใบนึงเติมขอใบนึงตรงแล้วเหมือนจะเอาบอร์ดนะฮะเอาโอ้โห9อันนี้9ก็ขอให้ 2,000 Attaches 2 Don to the Sanji. เท่ากับไล่ให้กินกันโต้ได้แค่ใบเดียวนะฮะเพราะว่าไม่ได้ลบด้งไปเลย I think you have to go for Lord here. If you go leader, you just take, right? Like, you don't need a counter out of this. ก็ไม่ได้นะเดี๋ยวไม่เหลือเวท You're still in a very comfortable spot. So I think, yeah, it's fine. 9K. อ้าว Oh, right. เข้าใจผิด Oh, right. Oh, right. 7ก็เลยยัด It was plus 1K because it's Punk Hazard. แค่ด้งเดียว So he only needs a 2K counter. ใหม่เอาใหม่ถามงั้นตอนเพราะว่าลีดอันนี้บอกผู้ชมทางบ้านนะรอยืน7แต่ว่าลีดสโมเกอร์น่ะเขาบัฟนอกเทิร์นให้รอนะครับบัฟนาวีกับทางฮาซาร์ดโบยพันคราวนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น7ลีดเดอร์แทนก็เลยปาI don't think so. I think it's no. It's the fact that Smoker's leader effect. Rain. โจ3ครับแล้วก็2ใบไว้บนหรือล่างครับ Because that Trafalgar Law is base power of 7K, I think. Let me just double check. Yeah, base power of 7K. But then Smoker's leader effect is plus 1K to Punk Hazard characters on opponent's turn. So that is actually 8K power on opponent's turn. And so 9K minus 2 is 7, right? From the Igloo. He attaches 2 Dons, so it's 9K into 8K. So he only gives a 2K counter. So it's he probably forgot that Punk Hazard characters are plus 1K. ติด1ด้งตีท่าเดิมครับตีที่ลีดแล้วลด is what I'm assuming. ผมฟัน4แน่นอนฮะเพราะพลังจะเหลือ 7,000 yeah, I don't know. Weird. ถ้าไล่เวทชุดหนึ่งผมว่าคุณเวต้า I don't think they should have let him take it back. I think ท่า that's เดิม what ก็ปี happened. เท3 รอบ Because he got the unattached on. That was so strange. That was so strange. I don't think you should be allowed to do that because you already declared the attack. Like yeah, he already declared the attack. So that's different. เรายังไม่เห็นหน้าของมีฮอกเลยนะยังฮะ But I don't think he took it back. I don't think he was able to take it back. I don't know though. Because if you look at it, the 2K counters in trash right. So I don't know what's going on. I don't know why he was able to ใส่บอนนี่ไว้เปลี่ยนมือได้ de-attach Don, so to speak. Because 2K counter is in trash right now. So I don't know what's going on. เขาเรียกว่าโอ้โหบัฟเสริมมาดีมากครับใช้ดงได้คุ้มมากครับยิ่งแพทหน้านี่ผมรู้สึกว่าสีเขียวนี้ใช้ดงกันสนุกมากเลยครับ10 ดงนะแชง10 ดงเราสามารถเล่น10 ดงเราสามารถเล่นประมาณ21 ดงได้ใช่ถ้าทำโบดีๆ8ครับลีดนะ8ลีดเดอร์ครับเทคครับเก็บใบกันไปกันสโมเกอร์โอ้โหซันจิ9อยู่ในไลน์ฟึบท่าเดิมครับ8ครับ8ครับลบไปที่ลีดเดอร์ครับแล้วก็ลบไปที่ซันจิลบ 2,000 ฮะเหลือ 7,000 minus is 2K on the leader นะ on the Sabo on the Sanji. I'm saying Sabo because I'm looking at a Sabo card that's on my table right now. Minus 2K to the Sanji. So it's only 7. ถ้าไม่ใช่กินกันโตนี่ไม่เปลี่ยนมือเลยนะไม่ได้เห็นมือ
ไล่ไคโดก่อนเลย โอ เอา เค ง่าย uses a Thunder Bagua. อ๋อจะเก็บไว้การสโมเกอร์ ๆครับ Switch to Sanji สโมเกอร์น่าจะแรงกว่า That's probably why. Yeah, because it'll be แต่สโมเกอร์อาจจะได้นามิก็ได้ that นะ still doesn't make sense ผม though. ว่าได้นามิถ้าเกิดตีแรง Because that's only a 2k counter, isn't it? Because then you attach 2 Dawn, so that's still 9k. 9k into. Sorry. Yeah, it is, because it's 9, you minus 2, so 7. สโมเกอร์นี่เป็น And อีก you ที่ touch เด่น 2 มาก Dawn. นะแต่ว่านั่นแหละครับ เด็กจั่วอะไรได้มาเล่นอันนั้นเลยครับ Oh, I guess he didn't attach to 2 Dawn, right? เนี่ยท่าสี่แน่นอน มาอีกแล้ว Because he ถาม took ว่า it off. สโมเกอ But ร์ then จะ that would ตี be ให้นามิออก 7k. หรือยังไงครับ Wait, what? เหลืออีก2 เวฟ อันนี้คำนวณด้วยเพราะว่าเผื่อต้อง Let me ตั้ง check. ด้วยครับ ตอนนี้เหลือ9 ด้งนะแยกไว้5 กับ Yeah, it is minus 2k. Doesn't. เวลา 2k เลย 1k. 7 นา Oh, ที okay, my bad, my bad. 40 กว่าวินะครับ 4 ครับผม If it was 2k 1k, then จัด that ผัด makes กันมา sense. ยืนดู เปลี่ยนคนดูเรื่อย ถามมือครับ มือคุณเวสป้าน่าจะบาน5 ใบนะครับ Yeah, I don't understand why he's allowed to take attack backs though. That was really weird. Like this is the finals. It's not like even if it was round 1 out of regionals, like you wouldn't allow people to take it back. เลยยากนิดนึง น่าจะมีใบ And this has เยอะ happened แล้ว many เนี่ย times. เรียบร้อย I think whenever you play against Archie's Semifinals, it's so important to remember the plus 1k. So important because it's happened so much. I was streaming the European finals and I'm pretty sure it was บอกแล้วครับ hot as well. ผมบอกแล้วเมื่อกี้ Somebody ผม in ไม่ผิด top cut also forgot about the plus 1k. ดูเลย เสิร์ฟไม่ได้ด้วยนะครับ And honestly, I ได้ completely ถือ forgot 3 as ใบ well until that happened, and I was like, ตอน oh แรกเห็น shoot, แบบน่า I จะไป forgot that. มี That's the thing as well. 3 ใบว่าถึง So 2 definitely very จัด important จัด to รู้แล้ว remember เพราะ that คิว when ฝั่ you're ง playing คน against RG เห็น Smoker. บนมือแน่ Check what คือ has เห็น Punk อนา has คตแล้ว 2 ตัวจะกดเทค on their field that has the ตี plus ไป 1k. 10,000นะ หมื่นครับขอนามิเลย โอ้ขอนามิเลย Because on the sim, จะไหว้กินกันโต้ครับ it's easy because it tells you. กิกันโต But when it's not the ผม sim, ว่ากิกันโต you tend to forget these Bot ก่อน things. So I think this is just over for Blue Purple นี่ Luffy. ขับหลุดขับเลยฮะ He's counting out of the 10k swing. To be fair, พุดดิ้งครับตัวสองครับ ทิ้งของนะ it is a banish attack, so that is fair. 1,000 ขอพันมี 2,000 What? ครับทิ้งอุตสาหจินะครับ Isn't that 10k? Doesn't he need another ไม่มี 1k? แล้วเพราะว่าถือแล้วแต่เมื่อกี้2 There's ต่อ 3 2 don't ได้ attached เล on ย the ตัวฟ้า smoker. ซาจิก้า อ๋อ What? ก็คือขอบที่เหลือที่อยู่มือตอนแรก Am I ซึ่งเหลือแค่ tripping? อุโซจิ2 ใบนะน่าจะ2 ใบแล้วถ้าจำไม่ผิด Maybe he trashed another card and Usoji. no, he didn't. อ่ะ ครับ ไปดูตัว I don't even know, man. I don't care ปุ๊บ at รว this บด้วง point. ตีหมื่นใช่ไหมหมื่นไหมฮะ How many dons is that? 5, so that's 10k to leader. เก็บไว้ก่อน ไม่เก็บเลยครับ ไม่เก็บครับหมื่น กะเอาบล็อกเกอร์ออกนะ บล็อกเกอร์ออกเพราะว่าบอร์ดนำแล้วเพราะว่า Okay, so I think he's Now using that, that. He from resolved it Light with a เหลือ 2k there at the 2 end. ครับ การที่อีกฝั่งคุณเวฟป้าจะตีปิดได้เนี่ยมันจะมีเวฟเบาอยู่เวฟ2 เวฟไปแหละ6 กับ 7อย่างเก่งไอ้ลูฟี่ต่อยกับหมื่น อืม Yeah, I think he just got out tempoed way too hard with the Gum Gum Mole จำ pistols. ไม่ได้แล้วนะ มันไล่ได้แต่ว่า And the Rayleigh. The Rayleigh was good. ไม่เทคไลท์ก็อาจจะให้นามิเลย ครับ แต่น่าจะเทคไลท์นะครับ แล้วก็ It feels a little like Marco in the way that it's minus 2k. บล็อกไหม And because it has a minus 2k, you can play Rayleigh. And that's kind of how Marco works in playing against UP Luffy. Is like, you have your leader effect to minus 2k. เพราะเก็บนาน And then you play things like Rayleigh, you play things like the Edwin Newgate. น่าจะอันนี้น่าจะเอาบิ๊กมัม9ขึ้นมือแน่ๆไปถึงโชว์ใบอื่นแต่บิ๊กมัม9ขึ้น It's a Gum Gum Giant. หยิบได้แต่กำอยู่ ค แล้ รั ว บแล้วก็จะเซฟเวไคโด อืม อันนี้เขาจะจวบบอลเค ครับ ไม่ใช่ดิใช่เปล่าครับไม่ต้องเอาบิ๊กมัมมา The UP Luffy got so mad at the mole pistols. มี He would have lost จะ his จวบบอ mind ล if เค the judges didn't ลง let them take it back. ลงบิ๊กมัม But they shouldn't let him take it เอา back. ไคโดไปแปะเพื่อให้ไอ้ทีมดงกับนังดงมันตั้ง อืม Because you've already declared a swing on a target. Like, you can't just change it ตา afterwards. ไว้ล่างสุดอยู่แล้ว ครับผมกำ เดี๋ยวจะเอา ตาไม่ คาตา ใช่อยู่แล้ว แต่ก็ควรจะเป็นบิ๊กมัมนะเพื่อเอาสโมเกอร์ออก บิ๊กมัม Things that you can take back, for example, and something I learned, is that, like, effects, like card effects, ลายกี่ that have ตัว illegal จะได้ targets. For example, like, if you, let's Oh, say, funny, yep. you play out, like, 8 cost category, and you try to put away a ไม่ได้ jack, เพราะว่า
That is plus 3 cost. There's actually an 11 แต่มัน cost. ไคโดต้องใช้ You can't ครับเตะ you ปึ๊บ can't ข้างล่าง actuallyทิ้ง you can ส you ตา can ร์ change your target, and the reason why you can change your target is because it's an illegal target from your รู้แล้ว spell's on play effect. ที่ถามกัน But when you อยาก target an attack through a เก character มมา and you're swinging into Oh, another yeah, character, yeah. you can't มา just อีก you ใบไหม can't just change it. น่าจะหมดแล้วนะครับ Once you've มีใบ declared หนึงที่บอกใส่สี่ นี่แล้วก็ And มี especially because โอ้ you've โห already attached เรี on ยบ as ร้อย well. ครับ เวทฮะแต่เซตด้วยไคโดไว้แล้วเขาจะได้โดมมาหนึ่งกัน แต่ว่าโอ้โหแต่เวฟมันใหญ่3 เวฟเลยอ่ะ8 ลีด แป ครับ ดครับ ขอ 3,000 ฮะ นี้น่าจะเอาว่ายไม่ได้ก็ต้องว่ายก็ต้องเอาเวทไคโดออกไปเลย Since AK to leader, ตั้งห แล้ นึ่ ว ง ก็ต้องตั้งครับ Thunder Bagua, he gets a Dawn back. รอก็8ไหมครับ แต่ก็อย่าลืมว่าทางสองฝั่งของลีดเดอร์งัดโด่งได้ ซึ่งงัดมาแล้วก็จะเป็น5โด่งนะฮะ Yeah, exactly, Danny.ตีแรง Not sure why, ได้อีก but นะ ทำเครียดเลย I mean, regardless, to be completely honest, ก็แต่ว่า pricing wise, โก like แต่ว่า it's โด่งเนี่ย pretty โด่ง much, it's pretty similar coming first or ตอน second นี้นั่ง in คิด this อยู่ว่าคำนวณจะ last ได้ chance ออกเท่าไหร่ qualifier. So ก็น่าจะรอน่าจะตีแค่ you could argue น่า that จะ you know 9,000 เลย it กลาย doesn't ว่า matter ตัว as คุณวอร์ม much. ไลท์ช็อกนะ This ตีไป final โดนแลมด้งนะ อ๋อไม่รอน่าจะตี 8,000 ติดหนึ่งต้องตี 8,000 ที่ลีด อ่า เพื่อให้ออกกิงันโตออกมาเลย แล้วก็ไปลบที่บิ๊กมัม อืม เผื่อเลลี่จะเลี้ยว ใช่ หรือเวทยิงอีกชุดหนึ่ง ไม่นะ ถ้าเวทอีกชุดหนึ่งนี้ มีสิทธิ์เลี้ยวสูงมากเลยครับ ผมว่าอาจจะตีเจ็ดเผลอๆตี7ที่ลีด เลี้ยว the only difference is you get a Maybe different Mama like Jet. trophy. That's it. 7 Everything else 7 is ช the น 7 ครับ exact same. As in, like you get your the same ขอ prize การ cards, เดียวครับ ขอ1,000 เดียว and also you get entry into Grand Asia Open Finals. So เลี้ยวแล้วครับ you could say that it doesn't really matter as ถีบ much ด้งมาแบบนี้ เพราะดูจาก as เมื่ like อกี้เพราะ Western ว่าตีขอแค่1,000 เดียวให้การ 2,000 ก็เลย Format คิดว่าจะเลี้ยว tournaments คาแรคเตอร์เลยเพราะยังไงเขาคงให้การ 2,000 อยู่แล้ว where first and second place อ่า actually gets different pricing. ไม่มีการ1,000 แย่ครับเคลียร์ไม่ออก เคลียร์ไม่ออกครับ เจอบ นมือของเวสป้าเหลือ3 ใบ อ้าวไปครับ Opts just swing board here. ไล่กิงันโตเลยไหมครับ Go 7 into 7, and then 8 into 7. โอ้โห ยากตึงเลยฮะ ปึ๊บกิงันโต Gives a gum gum. ปึ๊บ That really indicates sort of what he has in hand there, right? น่าจะทิ้งซันจิบนมื I don't know how many cards Vespa has in hand, but โอ้แต่กลายเป็นมือบาง Treasures a Sanji, draws 2 cards. 1, ปึ๊บ 2. เป็นบอลเคครับบอลเค2 ใบเลย โอเค So he doesn't even have a 2K. วอร์มไลท์จะเล่น That's ไงต่อ signaling he doesn't even have a 2K. นี่คือแย่ ปึ๊บบอลนี่ครับ แต่ เปลี่ยนมือเป็นบล็อกเกอร์ 5. ได้ด้งตั้งด้วยนะฮะ อาจจะตี 6,000 อีกทีหนึง ครับสกิด Should be able to draw 2 trash 1 there. อ่า Trash is the ที่ smoker. ไม่มีขอบไป Pass the เลย turn ครับ with 1 down up. โอ้จะเป็นเวทอะไรครับหนึ่งด้งเนี่ยปึ๊บโอ้โหโซ เป็นโอกาสของ โซ คุณ จิ เนต้าแล้วนะ เว ฮะ สป้าครับมีโอโซจิ1 ตัว อ้าว โอ้อาจจะ Probably ติด just ได้ grab นะครับ Usahachi here, man. เพราะว่าอาจจะลงโอโซจิจับนอนแล้วตีเลย ตีเลย ใช่ ไม่ต้องอะไรแล้ว ต้องปิดแล้วแหละ He has to go for game here, I think. เพราะถ้าเจอเธอหน้า He has to go for game. I mean, he's got 1 done up, 1 life, เปิด like, ช่วงที่ว่าใส่ไม่ and it's a 5 cost blocker. ก็ฟันหมู So you need all attacks to hit basically to go through. โอ้แต่ตี I mean, you เว็ need บแรงมาก 2 เลยนะ attacks to go through, Go but Usahachiไป I think ไป with 3 5 cards in hand, it is แต่ที่เหลือ possible. เว็บแรง It มาก is possible. อ่า แล้วเหลือไลท์ให้ไลท์เดียว ผมว่า อ้าว What? He god ระเบิด threads? เลย แม้ทำไมไม่อุโส What? แล้วจะตีปิดเลยหรือเปล่าผมงง Is that not 5 cost? มันใช้ดงน้อยกว่าไง ครับ ปึ๊บไอ้ That Bonnie is อ่า that Bonnie is 5 คุณ cost. เวสป้าชนะเฉยเลย Oh my gosh. โอ้โห โอ้โห Wait, no รี way. บอร์ด เก็บงำความแค้นที่มีต่อ Alright. ตุ่นวัน I think ตัว Loop of Luffy won ฟี่ there. มานาน เสียดายมือ I think มื Loop of บอ Luffy ร์ด won ไปหน่อย there. นี่ข้างห He's ลัง like, oh, I don't have ด่ากัน cards. เละเทะเลยนะ Why wouldn't you just Usahachi though? นิด I don't เดียว understand. ดี Why ใจ wouldn't ค you รับ just ขอ Usahachi แส that? ดงความยินดีกับคุณเดอะเว You ส have ป้า 2 เลย extra นะ dons ที่ to go เป็น for game. ที่หนึ่งในงานวัน ที่ นี้ ฝ่าฟันตัวตุ่น3 ใบมาได้ ครับ แล้วก็เป็นที่ 1 ครับ แล้วคุณบอล Yeah, ก็เป็น I'm ที่ very 2 confused ได้ as to ถ้วย why เงิน he ไป didn't นะครับ ครับ Usahachi ผม there. จากตอนแรกนึกว่าเขาจะเล่นกันขำๆไม่ขำ ไม่ เลย ขาดโม ใส่ ตึ้ง ตุด
ตึง comment. สุด มีอะไรเนี่ยใส่สุดทุกดอก ครับ โอเคก็จบกันไปสำหรับวันนี้นะ So ก็ยินดี anyways, กับคุณบอมและ regardless, เบต้าอีก these หนึ่ two งครั้ง players will นะ be ฮะ going ที่ to เข้าไปสู่ในรอบไฟนอลถ้ารัก Grand เชีย Asia ร์สองคนนี้ finals, ติดตามพรุ่งนี้อีก Open finals, ครับ as I said. ฝากเพจไทยบันไดการ์ดเกมนะฮะกดไลค์กดแชร์ I wonder if there's ทิ้ going ง to ไว้ be ก่อน any เลย sort of นะฮะแล้ว interviews. ก็พรุ่ง One นี้ thing I don't like เว about ลาเดิมเนี่ยมาเปิดดูกันอีกทีหนึ this ง event so far is that they don't มี really ศิล have ปินมาด้วย interviews with ศิลปินกัน the คุณ players อะไรครับ that win. ครับคุณปูเป้ครับ แล้วก็คุณผักขม And it's นะ just ฮะ two อ่า people เดี๋ยวอาจจะมีภาพ commentating. บรรยากาศในงานเล็กน้อยให้ดูกัน ใครเป็นแฟนคลับก็เข้ามาดูกันได้ หรือ นะ จะ ครับ เข้ามาเลยนะครับ Ah, that makes a lot of แล้วเผื่อ sense. จะได้ดูบรรยากาศ So การ์ด if เก I ม were ว่าเป็นยังไงกัน มาเลือกช้อปปิ้งอะไร ครับ Paradise อาจจะได้เห็น Paradise คุณปูเป้กับคุณผักขมเล่นการ์ด ไม่แน่ไม่แน่ ครับ คุณอาจจะเป็นคุณโชคดี Yeah, ไป I'm เล่นกับ genuinely เขา surprised with that one. Like, โอเคงั้น what วันนี้ the heck? ลากันตรงนี้เลยแล้วกันนะครับผม And you make ก็ that makes a lot of sense with ก่อนครับ นัดเอ็นเจครับ um โอเค Paradise วันนี้ Waterfall. ลา That ไป makes ก่อน a เจอ lot กั of นพรุ่งนี้ sense สวัสดีครับ สวัสดีครับ because he did have $1, and he used it earlier. He used Paradise Waterfall earlier. I'll just make it robbed. Yeah, yeah. I'm so surprised. UP Luffy even won that game. Like literally the only turn, the only turn where he had two characters on board, he won the game. Like what? That's some bullshit right there. The whole game, the RG Smoker, right, was establishing bodies, playing Gum Gum Mole Pistol, KOing like his opponent's board while developing things, right? And then playing things like Rayleigh to KO, plus the effect of the Trafalgar Law from PRB to minus 2k, and then minus 3k, and then KO, right? Does that work? No, that doesn't work. So he must play something else as well on top of that, to bring it down to the threshold. But he played it well. He played it very well. He was controlling the board very well while developing bodies, and the only turn where he was able to have two characters stick, go 9-cost Sanji into 9-cost Mom, healed him one, which meant that the opponent couldn't go for lethal that turn. That was how he was able to win. Absolutely insane. Absolutely insane. And I think that might be the end of the stream. I'm not sure though. Let's see if there's anything else, because that was the finals right there. And Eastern format finals are a best of one. So let's see if there's any more footage. I think it might be the end of the stream. So let's just click out of here. I don't think there's any more. There's anything else. So if you guys wanted to see the original stream, you guys have to head on to Facebook. I literally made a new Facebook account for this, by the way, just so that I could show you guys this. But yeah, I'll link the original stream in the chat below so that you guys can visit it yourself. Type Bandai post. There we go. And yeah, you guys can probably watch the replay of that. Thanks for tuning in to today's stream, hanging out with me, and watching the live stream. Follow me on Twitter, guys. Follow me on Twitter and subscribe to this YouTube channel. I would greatly appreciate that because I'm trying to get to 500 subscribers. But anyways, that is all for me today. I will be playing a Treasure Cup tomorrow. So I will also be posting my deck list at the end, regardless of my result. Whether I go 1-8, or if I go 8-1 and top cut that event, I'll let you guys know. So follow me on Twitter and subscribe to me on YouTube. Thank you for tuning in to today's stream.